soafa malo tātou ali o Iesu Keriso whaatalofa ma o whalofatu i le paia o nei sauninga o le sauninga whale ainga o le sunga i le awa o soasoani. Mamaru maulunga o tapuinga na whainga ruenga pa ia le atua ia e maisi foi o lo tātou nu nei le fio Saena ma o lātou ainga sule alo 14 a fio tuitea u tālonga ma le whāwaunga mais foi no malo le fale ma le afole ala tau fe talainga ia tu pai sa fa talau fa foi Paolo malo ai tato ai malo soi fu manuia malo le langi ma le falitua ma le no fa o le sauninga whale ainga o le sunga i lawa ala tātou tāpua i le tua maliu mai ia o e ua whamanuia e le li se ale mea ua e tua i whafu a wawa uma o na o teu o le whale se o tātou tatana mo le ngang pai. Le atua lo mātou tamaha. Le atua e mamalu ma sili e se lava laufi. Mātou iai le nei tau fiafi. E ofo atu la mātou tāpu inga ma le nei saunga. Ai la ngona lava lo mato fatawa la ngona foi lo mato motiva malile ato toa ilale anga to mai la pule leli fa lua mai lo wanganga ina ia to ia o mato loto manganga takwa ma iau mātou whai aere nei tāpua i le moni ma le whamahu. Ne awa ma le mi ngāo e te tauai. Ma vi i ai lo suafa i leo no. O la mātou te talo lea ma leo lenga e aralawa i ai Iesu Keriso o lo mātou o li. Amen. Pese, saunia lau whai pese, tātou te pese ai. Pese o saunia lau whai pese, tātou te pese ai.
supaya tusi dia dia so pas no ar kuspatawaso Eukaristia no fai na tupuelua no mtaka kumomua au te pantawina foi kufitu seria para tasku no fai na tupuelua mtaka kumomua o foi kufitu para tasku fai foi o Yesu tus paia tato fai tau fatasi fai kumua fa ngata fai pusfu o afionga paia lo tato wali o faali mai le tua i le lava po ya Solomona ma fa pe mai ya te ia ye fai mai se mea o te avatu ai ya te oi ona fa pe atu ai le o Solomona i le tua na e alofa tele i lo tamau ta vita ma ua e fa solo ai ane o au e fai matupu o le nei le li e le tua ia fa maunia la o fionga ia ta vita lo tamau a wawa e tofia o e fai matupu o le nu e to tele e peio le fuefo le lawile o le nei ia e fo ai mai a tau le poto ma le tamai ina ia o fealua i luma o le nu nei a wawa ia se na te mawhaia o na whamasinoina lo nu nei ua tele ia whamanuia mai le tua e alaile whafonga ma le whaitawina o ana fionga pa ia tu mawatu ia te ia lona lava vi inga nei maso uma e whaavavau lava. Amen. Le avanol nei o moni mau o le sunga i le awao ia Poao Luamanuvae Vaifale Liaina Saena Mauga o fa umia ma le umi fa pu a fai foi e te le isu mai e te le Yesu wanganga e te mon mau o le fautuanga le fea wawa a te mon mau e sao mau dia e sao ninga o le sunga le awa ya ai manuia te le lau mon mau e te le avanoa wa sao ninga fa le ainga o le sunga i le awa ya ai fa nga mai le tato tamai pulela le fa mole ya mo tato mon mau ya malanganga fa roal ole taimin nei ya mon mau ole sungai ya awa of soswan all the time. E mua ona o whaafiro ai atu le sunga tausatanga luenga ia ka mutamtaf mule avanoa ia whaafiro ai atu foi sunga i whaafeangainga mo lātou whalitua mai se foi o tupu matamali we o fai mai tātou te moli mauina le aso fia o le sunga le awao i le nei aso ia
sa fai al matou tau tilo pe tula i mua mai le fionga ya Saena wao la tu mule patu ia ile fa mui e peta ia o le manual tatu tai ia sa matou tala nuam na yo tuangane lao ke vane lua su tua fionga sa o tatu ai ia sa fai mai lo tuangane mutua la sa uni se si o due fese mo li mau ia sa fa piero ma fa ia e mana ia le fai sulau a fionga lunga e fai wa o te matua ia e peta fai mai lo tuangane ia sa uni o e vai pe o ina e te lua level leima Luamanuvae Liaina se e vane lo na swaf ia motu pa o silfia o lo wingoa o patsepa a wa salesa mai le no au le ya le o sale panga ia be afsidi fo se si po fetu o sale panga e uma loa ia mata utu mo ta afanga li sale panga lo pe a lo te su ia o le a faisa o mo mau il mato maftanga ma Liaina se vane lo no swafa o le taimia o mato inei mautele i malanga i fafu ia o la vaenga le o pule ma Liaina o la ui o tau matutua i forfana o sifu masani ana o atu itua ia peita ia ne walua ia lua i le o langa matou malanga i fafu ia o le aila aiti la vaenga le o pule ma Liaina ai e la fuo tupu fresi o vaenga le e se ulata ia o te whaalongo mai o ia wa onga ia fai ainga ia peo fau fo ia suafa o matou ainga ia mas fo le ainga le latu tamai tona nei ia peita o taimi uma o le atu la o muli mau le asau luma wa matou maftanga na ia i nei o la iti ia le la atu mai luma la maftanga la o le anu tua la atu mai luma o whaalawela uma matou ainga matou te malanga mai e fafu wa o le uso la iti te sifuru ma o fo le wa vi o fana nga ma to ne ia tu sala lo ne fi ia Liaina Poao ia a ma to o mai la ina i fa la bela te fia tua ele misia ia o ne fi sia mo ia sunga fa fenga ia wa so so ia in mai se on tu fa fin ma tu fai mi fa tasi ai tua o aula o titilo solo a fai potonga ma tu wai tono ma tu ai sale pa o titilo solo te vai ya Poao sa valia o ile te taia sa no folle in me po la tu lo fa han me ti fero wa ye ngai le alu ole mo foi au ka fo o ka vai ya nga ko mo foi ki fa lu wai ki o ye wa o nga le fa mo me ka ko ai ngai ni sale pa o wale tali e ina fai mai atia anti fai ku wai o ang fa halo ke le angus i le fai mo ko fa sanga ku o le e ku o yo angusi o fa ia ka wa nga alme ya o fa swa fai na lo ia e tawana e ia tun o potonga me fai tatu wai eso se fa velava ma tu te malanga mai e o atu vai nga le tu ama tu filo al fa la muli alia sa mato yene i Australia pe una si la fia ko il malio se sta tu fi on tu fa fin sa mato yai ia sa vai me afu iau e tu asia o Australia ia o la mia fona fai mato le family service o mo family service fa le pio e le kai yang fo le mai e po e camino solo o fai aku o la foi o fai ki sawi i amai so foi i ke un foi i fa no e mai le ai anti ai o le sa fai ma to in ma to na na tua o nu la tama pe a fo sa o foi fa san sanga yo anko o ata le o fai atu ai fai mai ni ya li ke musu ki fa san yo o le lo se no mai a ko mu me la fa ai sa o fa san sanga yo ia pe o la mo mau pupu le i winga o si o nefu fa ngata fa ngalo ya ma tu ya ba ma tu ya ma tu wa fo la i ti va engale ai pizza ia ile ai as fa la ma tu ai ngai sa le panga ma tu ti le malanga mai wa tu ia
Luamanuvae Liaina manai on tu whaafine mātou whaifai mea whaatasi I sa lea panga. Ia ai, ona elia tu langona mai Luamanu, ni ona alofa anga pia, ai mo o tō I whanau sfuta alofa. Nei whanau tō tela, lea tō. Ia pule ma se ulata sia ma foi. Ia lea tō o tō lea tō e pule, ia tō anga I le lotu. Tātou uma, tātou tō anga I le lotu. Wai au mai lea tua manuia. Awan fo ilau sunga la wa o Liaina. Leo te loa o malanga lo tama o tumu le fia. Ona ua whaiwina mal manuia le wha moe. Ia tauina ia alofa lea tua. Ia wha tumawina o rua il wha tua mtu mau le ngaluenga o wala awina I o rua. Ia ai o alofa anga mai Australia mo le whanau si fulu mai anu iwa ma le whanau I Melbourne Australia. Ia o tawai leo pena ma le whanau. Ia o Luamanuvae ese ma le whanau mai Brisbane Australia. O tele tawasiri ma le whanau. Ia o New Zealand ia tu spepa Filipo ma le whanau. I whapea fo si o mātou aina tawa I siri ma le whanau. Lo moli tele mai alo whaanga. O tele le fia o mai. Ia ai o leo ato o tua fo le maa losi o uso I Australia. Ia wa avea lava ma ua mali a fionga saana ia sa umatawa ia sulupe e whai masui o uso matua ngane o tautina. Ua le mwhai ona awa I mai lea fia o lea sunga lea wao ia maru whaalo alo tele lava. Ia manuia lava tu sa winga lea so o le sunga lea wao whaftai. Ia o te whaftai atu I le sunga I le te tai o sauninga mo le amnoa mo tātou muli mau. Ia e mātau lawa e le o whaale o iaini I se whaongaina le amnoa. Ua maea muli mau ia so anti sa whapea whai masui o so mātou ainga I Salepau. Ia au tūlai mai e whaonga le amnoa. Una tu o lewa mai ona velo le ulu ai aso le so ma leo fo ile I ulau niu ma momoli a lo tātou waufia ilu ma le no whaari pa ia o le tua e ala le fonga le sunga le whawhengainga e a kamuta mai lawa I le maota whasau sau se taunu umai le maota ngā luenga o wha ngā solo e le sauninga le nei. Ila le taltununga e le toe tautapu e alava whaala au le ola le toafa po ia mamamalu wa sau wa taotolava whaala au o le soanga o te whapea tuai a matua ia le tuu I le ngā luenga mana ma le ngā luenga whaiwhaipea le au whai ngā luenga tofia le tua e pei ona iai le nei sauninga. O le ngoa o you like o te tonu e inisi o le tātou nuuma le whioanga e tau si la fia ia lo tu la yatu a feiva se lau iwa sumatasi sa o to ai tonu o ai tuana I nei si o anti leo se fulu o le to fina o lo tamai o lo na ngoi no ya moana sa masani whaana ngai mai nei tuanai. Ia, mai teimina sa nofoa o ngai nei tuanai. Ma futai fo'i ma le uso nei a Liaina vai atu ia sungai le ria o sosoani. Suafa fo'i le whaiaina le suafa su tātou ainga Saena malpai o la ainga. Le suafa Poao. Ia wa mātau fo'i o lo whaeaina fo'i ma whamanianga I le suafa Vaifale pe sa o au
matauina i lunga o penga te whailang. Ia, molin whaftai, o bea fo i o se tasi o tula malai, tausia i a maoto malao, e ngata fo i palauli, maoto e fia o se tata o fianga nei. Ia, matau o leo o atu i taftafafunga fo i le fianga o sa tuala, e inga whalangirangi, vai atua fo i te vanga ma le ia malu ia sanu anga. O le tulaila o sina moli mapupu e le umi. Taunu mai tuanai o talavoa fo ia le uso nei. Ta uso ia terenga ia Poao. Maftanga ma le nei tangata e o se tangata e finau ia o le tangata. Whawau mai al maftanga i nawa i teimi ma sa vea o se tangata sa lu i e fu i lau tangata tomu whai i nao na po mana aso. I le whaalongata ma le tawhao vale vatul maota i le taulanga i pia pe a o i le au. Ia sa finau al ne uso e whaamalosi mai ma o mai le whaala i au. I whaftai e fu i si uso. Ui o le tele tausanga e mate vaa au se uso tu ofela tangata e tele no sosoa ni acha o le ina wa fasua faina fo e se mata wa inga i tua i le pa sa le panga via fo yo se tasio to pa au le pa Luamanuvae o le sunga le matua o le matua na te angaia ia le whionga i le isao ia songi maltavai, suafa songi maltavai, o so mātou ainga le tua i le pā, sa le panga. O lo manu o Poao a lua tutua, pe sana me fia le lua tutua, ia tate a o soifua se uta mai, tau loa le lua tu lo manu le no fo lei, i se me tali mai le watu al tam ni la ngata fo ia Liaina a o nei on to fa fine ia mana ia la to fa na pe anga ia tutua le makawinga o la na ia tala e tuaia na o i weekend si o si ala ku kwa e pe mo mai le malo si fo mai kwa ile felesi o le ea i kwa le makamakang o longa fa ngonga ia au se kanga ka foi e kinganga le alua ko e le alua ko a faingi me sa nga me al mako ai eu ke sau a longo mai au sau foi la ngo ofisa ia ele nga ka nga au mai le sau fanga le ke sau ia ai fai mai foi malo pasis ese foi fa nga longa tao o wingal neus ia sa ave il maftanga ma sa mol mawina o stanga te osi ainga ta ulo fo me fai tuai so matu ainga ile ainga o le tumalo malu ya e ai sia so ke awo ke e ku awo ku fa fo se ya le wa ko malo ya ma ke le avo inga kalkala ngoa malanga kamale o kuila epale le wo ikangia nge ka ko ku ya kasi le kanga kai fa ya makala ngoa mal ko inga kuila ep ya ole talana ile uso nei ya luman uso ya Poao Liaina o se tangata loto alofa ya matou so matou tina wa le avano mai ona ole pisi me asio matou fo e kalisia i tua ya le o tau fai mai ona lo fia mana ola we faisina mon mau ya mafuta mai fo ile sauninga fa la inga le uso ya o se tangata e fia tele pe a vai atu o savali van mai ngata ia tia o se uto fine swafa fo ya lo man ya ese le tele o la ngal ni tamai ile ia matou tangata fo ya lo foi ile ainga ngata yo na ankos o na anjis ya fa pena fo i matou ia matou level o se tangata loto lofa e finau mai o mai al fo tuanga ma fa ma losi mai a te matou
Ia o se tala pupu lea ia te loa ia le toe whaafonga mai lo manu sunga le au ia sa uia ina mumua sa uia ina alu whaatalitali ia le aso e toe fio mei lo tātou ori sa umole pu e wala au mai ai tātou ia ave i tātou o lana whanau whiwhiria i le langi ma le ola e whaabau ia manuia le whainga malanga uso partai leo sunga le tair sauninga ia manuia lau fia soifua Talo fatu la sunga tsa ira sauninga ka talo fatu fo I sunga ya o ma la to faltua le mamalu ma le pa ia o le lasi o faiona fa tasi mai I le sauninga fa le ainga o le tuangane po le sunga le awa wa una tu ele fa sa o molima ia wa ese fo le anga ngole ali o mai ona tu wasofa pene ia wa sola fo manatu sola langona ai sea ia pe ia ona fa ailo atu se tasio ansi sa to tele ma to ia o toi oa ia ia mai ia malo uso malesi tuanga ia le wato ia la tofo mai ia wa taulangona le vai o le loto ia ai taona motule pa wasila fia ia o le toafine matua o le sunga le ia wa ia le fa pe atato ai matua ia po ao ia ai le ai ia o matua ia I lo tuanga ne matua wa maliu fo ile fa inga tau sanga le ia to ile o ia Malaysia le inga lai tit ia fa pu se moli mau na man le tsai ia le vai atu pe yo le te le lava no ai tau le ai ni se fia o mai moli mag ia ai o ma tau maftanga mal tuanga ni ise mafana e le matou afi e tau le tulimanu faia onga ia o se asosa uma to na ipe ai ni mea le kalesia mea le ainga o taimilana tau ai watau pot tulimanu faia onga tala no ai la mea ia ai walu ai tulimanu faia onga ia watoi ole ai manisi watoi to atol ia le fo ila wala tu ia toi o au male uso ia masionali ia mama tu fana ia ai ile vai ile loto tali tonu au fa amanu ia ngale atua ia ngata tu tele au maweli ni la lo lang ia tsaimi vala au maileli au tsaimi sile na la talata maileli fa fana mai e loto mafatia ia ole maftanga maso ia ele maso te fai me fia fai me maso te fia lo fania ia e pole alo matua I le maso vai ia le mea sa no le sunga le o ma ia o mea na e mau te ho hai o tangata foi e fainga tai ona mai tau ona winga Ile o stangata fo fia tau taso ai amana o apo o me fai ia itasi tau tala ia mato ia a o tua to nami o la yese me le o lona na ta inga ia malu mato ainga ale ngata ile mi se a me lo tu fai fa malusi ia
ile umise moli mau ai ave ia le nei tula ya watu ele whawhetai i le tō pa ia ma le tō mamalu ue ua whai mai e moli mauina le tō sauninga whale a inga o le tuangane po le sunga le awa moli whawhetai a inga na lua whawhetai le a inga o si o mātou tina whawhetai le a inga o si o mātou tama i o whai malanga mamao mai i o tō titiri alu mai lava o no tō titi whai tama i le tuangane po le sunga le awa whawhetai mo mea uma talo lava mātou whanau anga le leile li fua i le soifua tātou tito e mafuta i fo i sesi taimi ia whawhetai whapitoa i le mamalu le ekalesia e sile o na pele le sunga le awa a mese le sunga le whawhengainga mai whaitua malo a o tau si ainga a o sosoani mo la tau whalitua ia mese te akono ma le lava loa le ekalesia whawhetai tau alofa taimi o tātou mafuta ma le sunga le awa whai ue leo sa umoli mau e whamalulua tu ai foi a o le a se anga o se tū a le sunga le li awa o le mamalu le kalesia pe le sunga le whawhenga inga ia luia Poao mani whale tonu ai tātou turi matai le tuli le manuia o lo tātou tau sinione ia ili au kerisiano ia au singa muli mau puu le nae a watu le nei taimi ia ai ka mole tātou au fia e usumai tātou pesele sa whaamawai atu ai pele langona mai ai e lo tuangani ia e whamai au a uale le anga i mako leo i pese ia fatasi pea e suma oe tau siat oe lau pele ia faton pea o wala Etuma, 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 lefa amu, moelefa, ya Yesu, ya Yesu. Tateso e feiloa ia mania tele lau sunga al whawhengainga te sauninga manuia lau malanga Poao alo whātu tatou ainga o ngomu atu lau whaelo alo lava whawhetai whawhetai mo le amanoa. Ua paia mamalu le asu. Ua paia whaaritala le lei, awale au whaingalo enga paia le atua. Mamalu whaale atunu, awa tapaau maainga whaale opolu o tofinga. O paia sautua fafa awale loa loa le tātou mafutanga il ne yaso. O paia ia mamamalu. O le anu o tuia whaatini o tausala.
Awa pa ia mai le amatanga e o i le ngataanga. O mamalu mai le whaavavau e o i le vavau. E le aia se tasi na te toisuia. Ai o tūlai whaisina mo li mau pupu le mafutanga male susunga il matua ya Luamanuvae susunga i le aoao le tofa i le whailaunga ya Poao Liaina Mauga Saena. Whawhitai le taitai o le sauninga whaamanatu mai e whapupu tātou tautinonga po tātou molimau. A maua lasina awha i nisi o lau molimau. Yo mānei a lea. O le au te tautou manatu po whea e a matatua isa o molimau. Mo le sunga i le ao po le sunga i le matua. A le tō whafo i le whailaunga. Awa foi e iai tu ole susunga il matua o te lei loa ai tau te sila fia e iai foi si tu ole susunga il matua e tau te lei sila fia ai o te loa ol mel na ole ai tau manatu ai po fea e amatatu ai se mori mau. Awa a o tala no atu nei se mori mau fo le manaia le lei masi itia i lunga le suafa Luamanuvae o susunga i le ao o le tōwhafo i le whailaunga ai ai ona i tū e tau te sila fia e le lei i le au nanga a le susunga i le matua po le whailaunga hoi po le ao. Ona o tau whapelea, o mori mau pepelo. Ai a whai fo i o te tala no atu i se mori mau le lei, i se mori mau e tua i lalo le susunga i le ria o ao, po le susunga i le matua i a Luamanu, po le tau whai le whailaunga. Ai nai tau te sila fia. Le au nanga ale ao por susunga i le matua o se tangata e au na ma le whaamauni o se tangata e tautua le lei. Ono o tau whapea foi lea e moni mau pepelo le tangata le moni mau ai whai mai la fionga le atua aua e te moni mau pepelo ina ne whai o e mawhaso e sa a whai nei la o moli mau atu i a te outou i se moli mau manaia ma le matango fie a nai tau te sila fia i tū o le nisi vaenga o le soifuanga o le au auna ia o lona winga o le a whaia o mawhaaso i sa i a te outou wa le la tau whapea o au o se tangata moli mau pupelo o le la au tau mawhai atu sina moli mau pupua ona o le susunga il matua i a Luamanu ia po le tō whafo i le whailaunga i a Poao ia sunga fo i le awa e le lava tele se mamafutanga ona e no walu ese a ma Samoa la titi e iei la taimi e toi malanga mai ai ona o whaalavilave i tono a inga pe la taimi ia e whailoa i ai matala noa pe la lea no ufai atu Paua nā taimi e matitala noa ai, ma o wilo ai, le tangata e ngō ia Luamanuvae, ia ole sunga i lea oao, ia ma se foi ole tau whae e whailaunga. O te lei lola isi ona i tū, ai ona i tū li lei, o se tangata e tau sa fia, o se tangata e iei ona winga, voi lele a e tala no atu e nale ata o te iloa foi o se tangata e alofa i ona matua e alofa i ona tua whaafine
e alofa fo'i uso o lona tamā matua whaafine o lona tamā. Ia e whapea fo'i ia uso matua ngane o lona tina. O se tangata e iai au na winga e tupu pea maola ola i loo mawhauwhau ma loo wanganga. Ona whaalewelawe o le matou a inga a matou o mai ai tuai i le nuu lea o sale panga waikiki. E a susu atu le sunga le matua i le matunu. E taunu atua i le ona. E toi fo i mai ai nei o ona. Ona winga na e ona ola pe i lo mawhauwhau. Ei taimi au te whautua iai. Ia peitai. Ro iai ala na ia te tau e whaitalia ia. Pe na te talia se whautuanga pile ai. Ai o le moli mauna i le yasu. Ai lau sunga i le matua lua manu. Lau sunga i le aoao po lau tau whae le whailaunga. Ia manuia lau whai ngamlanga. O kanana leana fola i le atua i lona nua Israel. O kanana whaaletino. E tafe hele susu malemeli o mea whaaletino. Ai o kanana fou leana fola i le atua mō tātou. Kanana whaaleanganga. E mō tātou anganga. Ai tarusia i le alofa o le atua ia maua se nofoanga mau. O le sisunga le matua po le sisunga i le aoao. Ia le tō whafo i le whailaunga. Ina ia mawhai. Ona ia maua le soifuanga whaaleanganga. Ina ia mautūlo na soifuanga whaaleanganga. E whaatali mai ai mo i tātou. O le nuu lea na fola ina le atua mo tātou anganga. E le to iai se tangi. E le to iai se whaatou wha. E le to iai se tinga. Ai na ole oli ma le fia. Manuia le nei aso. Mene. E whatalo whātu le sunga tai o sauninga. Whapele pa ia o potu mai le nepia. O o amalia Poao Liaina Saena. O le ui I whaamau o le whanaunga a le tamaia Poao Liaina Saena. Ia ma o le pele whaapele foi e toi ina. Ia e le whai atu se tala e le mama whatanga ma si au tama. E mō na ufa whatai le atua o na si au tama. Ia ne I tele se vi inga o tamani. E ngalo I le vi inga o le tua. O le au whaise mo le maupopo, I le matoa I a mawhtanga si au tama. Au matou nono fuai si o matou a inga. Ia ono le whatai o mai le a o ngā lotoane a Liaina mai le kulisi maalua. Ia o le usoi a fili. Ia e no folava ia le a inga si o tama. E peina o matou tolu lava mana ia o matua. Ia sa matou iwi lava le nei teimi a toa. Ia o le mawhtanga I le whale.
E aso e fia ai. E pe tele atua sol vai aso. E mātou te whaanono ai. Ia ole toe ina. O se toe ina maali, ai toe whenga tāwho. O mātou aso fia. E whaasoa ai manatu, e le manai. E mai se lava maa ua masiau tama. Ia ole salamoni lava. E whautua mai siau tama, i mea e whaalele e le ainga mo le manai. E le tei whaasoa si lo matua. E ita tele tue ina e talanoa atu lo tina, a o le mātua te talanoa. E ua e le whai mai, e o loe moe o ti ngāta linga. E o mātou aso whanonoa, o aso i e pe e whai e ni mātou mi linga, mātou tau wanga mili. E pe whai e fo e mātou tū linga, pe ale le mawhau tue ina. Ia o aso whai mātou linga e nofo lo tina ata e le whastinga o ha. O aso foi, o whai whalatu linga e nofo foi mau ata. E le mātou mawhitanga, te ita loi lo tina, o tamo whai loi whai se mea e whao so e lo tamaina i a whaangi whai se mtangi. E mana tuale vai tau na alue lau tamai sa vai. Ina utofia foi le ofisa e whainga luenga i savai. Ia watsoe na o maa oma si o tinaan maa whali. E o olo le pōle pinko al aulo tui le astofi. Sau e lolo tinae, ai tūna o le whali, e leima se mea aina whaia. Ia o vili loi savai lau tamaa o tangi e mwhamatala e whatu. E leima se mea ai o whaia dadi i le whali whamai lopo o whea lau tina whatu e lua alu tai le pinko. E le vai ta pelo lo ta mal telefongi e wai atu o tau malu o lua atu lo tina le whale ai le itai le pinko le toa te ele ia atu lo fo ia lo tina fo mai la mo e vili e sa vai ka ul koe inga ia o inga ia se o tama o te lo le e lofu wha maa oni a te mato e le tai mana ole nei toe ina mato te fia ai po le ale tau tā le māmoe, e māmoe mai ale asunga fua, e o le asusa, o ai lava le māmoe. Le ala dad, nā amata mai ai le pōna e tua, tatou mawtanga le ai ngā e lehing. O te misia le nei toe ina, te tino whanofo lo se aso le isa tsupi, no tanga tulo o mila tanu pi fa e wa o lo wo fainga luenga o mila tanu pi fa I porto fo inga e nu pi fa ia te e ala tanu fo fo ai vi tangi telefoni o wa ia so o lo o se tama ia o fa pe atu o la nga me wa o mi fa ku ai e fa fenga e lo dad o nga o ma ko ai ma fainga access I mato account fe mai ia avase se me fa ele me ai ia ai o lai vai a sopei ale ofisa se o tama e fiki lo le pe se o tama con la account o kan lo siaki o vili ai lo o fa koi dad o le o fiki lo pe fe mai o la lo fe au ki susu e le la o vili ko ko ofisa o valo en o ia o tele lo la lo tama po le ale me e siaki e nai, e mwhaenga siaki e ngai e mato account, a e le mwhaenga ka ngofi mako e siaki langa account. E tele lava mea o te fia whamtala, e na mato mawtanga masi o tama. E o te whaftai le tua mo e de, o no lo whamao ni e mato. Masi o mato tina. Dad, I never knew that one day I would have to live in a world where you existed only in my memories. You were more than my father. You were a part of who I am.
I hope wherever you are, you know how deeply you were loved. I hope you know that you left pieces of yourself inside the people who love you. I will carry those pieces with me for the rest of my life. I wish the 12th of August 2026 was just another day, but it will be forever the day you left and took a piece of my heart with you. Se o tama, sa fia te fusita si tu lava ia ti oi. E manu ia tele lau malanga si o tama peli. Ele uma le alofa. E fia whai ula umon mai lau pesi mo le e ola whaangai si o tama peli. Si amato a inga pe a whai maua pesi mai umon moli. Si o mia pe aita Ile o pongisa Le mua e le fuatia Le finangalo O le atua O whai ilangi Le tulinga si a Le folaunga Ua mai mawai Nei lau penga O le taua Lutia I puava E mapui whangalele Sa e tautai E o tinga E a suetele Le ne o le Tuetho I mai ao Ua mawai wanga Ua le toe solo Le lau me pa Sai maunga Lo utama E lengalo Lo palonga E lo fa Inayola Ole It's a femala Dalau malanga Whaftai malo wano Ia o te tulai lava maleava male whaaloalo stawai so le tuni ai le pa ia manu malu le tata wafia ia mesele sunga le tai le sauninga le lawasu ne ia fiafi fia whailo atu i le ingoa le nei tangata o sialafua toi malo Saena Poao o te nofo i Amerika
ia au na mai e matau tua le mātou ainga. Sa mamao lava le mea sa tau turi mai e foi ma wasa ave noa whapenei. I le mawhai o na moni mau i le aso o le atali, huso, po le sunga fo i le au, so swani. Sa o whanau nei tuanai, mo uolai, sa o tu ua le tātou alawhanga i le sifuru ma le lua o tau sanga. A o tup wa e le li o leo whasua whaina nei a Poao Luamanuvae. O se tamai titi e se le lei o lai titi. Le lei o lana walu popo. O le tangata fo i e taa e teimi o lai titi. Teo anga e taa ele vai tele. Sasa e lona tama teimi e whaalonga tai. Ino toi saulisi vai teimi mo aiwa sui fo i leo langa o Poao. O whailona ainga. O whamanueina au omla le ngā luenga le atua. Maua ngā luenga le lei. Whamanueina lona ainga. Marana whanau. O la mori mau. O le ai lava nisi o le mātou ainga. I Samoa. In the last 2 years, within the last 2 years, aire mali o le mātou ainga i Australia, mamaranga e Malausu. O ilesi mai tau, i tai wawala lata. Mali o lesi ali o le mātou ainga, New Zealand, mātou malanga fo i ai Malausu. O hoi lesi vai tau e lata mai lama. I o tau foi lesi maliu. O i nei Samoa. Mātou e o mai. E lei umi foi. A le o tau foi. O sola Poao. E leo se mea whanono ai. Ai. O le natura lava leo leo langa. Ma le soifuanga le nei. Po whea lava tātou te whewa i ei. Po fea fo le me tātou te tui na nau iei, so i whanga nei. O le i unga lava lea, tātou te o iei. Pe te pae, pe te tutua, pe te maualunga, pe te puu, pe te whaalele leifo. Tātou te o le awala le tasi. Amuia ia, o le awhiloa ai, ma le tamā, ma le tina. Nisi o na tua whawhine, se tasi fo yoso ua mua ua whai langi. Lātou te whata se tasi, ma lātou tala noha. Ma tū whesili, o ama ili si wae ngā lailalo. O leo no whaalongo le, moni maua, siau pele a leo amalia. Whamai ai maa moe mai a leo sasai, tahu ili si astona. Amalia amuia oe, e te ai maa moe, ne tioa e tino le lei. O le ainga o tō māmoe. Au te whaiwhatai, o le nā māmoe. Na maua o na ngā luenga. Al tō tamaha. Sa tūna hatu lo na mālosi. O mea umu whamanui nai e le atua. Sa tau si e le tō wainga. Le tō tina, mo tō le whanau. Walu le tō tamā, ai le mauani ana, grandkids. E ule ao ngaratari, e le maua senu. Masalo le whanau anuanga na o ia Poao. Ai o le talo. Ia wawe se teimi, whamani ai le atua e le sungai. Ia lia ina ma le whalitua. Na ia whangaina lo laso i fua au ona. Mo le li.
o Poao tele taimi o te sawa I Samoa. O au lava le travel o le mātou ainga. E a mai o mātua pe au atu I Amerika o te sawa momoli mai. Nisi o taimi le umi no mai to ina mane lo matua to e atu I Amerika o au fo te sawa momoli mai. O nā taimi po le ale whaingatā ma le taungatā o pāsesi. Whaingo fia mea ume le alofa. Le whana ua Poao ma ula I o tō maua le angangana. Au auna I le li ma le wha maoni. A lo lofa I le atua. Le isi ngatanga. Talo ina I au tō maua le maalosi tō te au aunai whaongalo tō wala mo le ri e a wala mai e whamanianga I te tonu o tō ainga ia e mai se o tō e le whaieni ainga lo sunga le whawhiangainga whaftai whamalosi I le awao a mai se le whalitua ma le nofo alo o te iloa lo sunga le asa Faima Famalosi au E le sunga I le awao so soani O te moli mau le nei aso O Poao o se tangata E alofa I le mātou ainga Tele lo na sao I le mātou ainga O ia fo I lea sa wha moe moe o iai mātou I fafo Tono le ainga So se mea Tono le nuu o lana e kālesia. Ia e whasiri lana whanau mo lana tō loa. Mana ngā lue ngā leri. O te mori mau atu e titi o tātou taimi lunga le whunga e leri. O le atua lo soifua. O lo nalo Iesu Kiriso. Ma le mawhitanga mawhana le anganga pa ia. O lo musui ai oe ma I taimi uma I whiwhiringa tātou te whaia. O te alofa I se uso po le atari. Ina mia manuia lau malanga. Maua sau no whanga le lei le langi. Ia ma wha manuia le atua I se au pele o ulang. A sidia I amadia e ustai e wa ailau tupe. O te alofa I le tātou a fia. O te whaia I le mori mau le anganga ma le loto mau lalo I le suafo Iesu Kiriso. Amen. Lo wanga ngai o te whaamanu atu I ati oi. Ia Iova o mea o mafo I te tonu I ati au. O te whaamanu atu rona suafu pa ia. Paftai lau sunga ka kamuta mo le avanoa. Pataro whaatu fo I le whalitua. Pele a inga o le kālesia tonu tuanai. Tau na motu le pā usi la fia ia. O le ata whai poasta le tau tala atu. Ia. Se fai sa mori mau. Sa tu au te le saurunga. Ai. Musu-musuina pea o le anganga o le atu. Ona Poao. Taimi umalava o te malanga mai ai I Samoa. Ele ai asesi o Poao ai lu atu whaatali au. E tati savadi mai lava I whafo I o lau whea lorua I solo atu a Poao tu lou le sunga I le hawa. Ia, o wata masani ata ita ia Poao ia. Lea o ula. O ula e sele. O se tina e tainga tāfo I o na winga. Mai e le tau tala tele foi. A o Poao. E whai an tala maali e pe a o saunu e mato te wheloa e pe a o saunu Samoa. Ia e o le tele au taimi e whapea mai Poao ia ula ia
sauia al whaatau mai se me tau sa mia a si tā tina le ua sau e ta ua o tina o la ua ia na alu lo le o ula e alu a ula sau ma faspovi masima o falai ma moe ai sau lo ula le fale fa pe mai ia le wa mai le mea ai ia na fa mai lo po au e a e alu fo ia mai a mea na te fia tau sa mia ai e lo se me tau sa mia le malanga le sau ala fa pe mai ula o le ale me fia tau sa mia ia e si o tina fa mai ia o le a lo matua o le a wa o lo na ia o langa o le sami na ola mai ai le o langa e alu fa ngota ya ala wa ata stelo uru ata lili wa fo ile wala vea ne ya po fa pe mai lo po ya yo vai no fa ya tu fo e alu nei fo ya sa mani me o lai mana o ai ai le mai le me o lai mana o ta u ma tati ai ya pe o se tala na le ya le si vai tai mi sa wa tu la malanga i sa si ma ya tu ni sila ya si ma ya tu ya po au lo na au o ya na watu role no fo ya ma o i o tara ya ma to fai me o se tanga tai mali e anga mali o ngai fai mai o to e se fo yo na winga ya ele ai po au se le anga mali e ya o nei tu e a fifi mai ya le alo fo po au a o te ngia fo ila lan fana e a fifi mai ya ma le alo fai le taimi na o tala fo ila po au fai ya ula o lai o te iloa le o lai fata fai la va po au isiana mana mea ia ula ka fai si uso si utama ia tu ia po au ia le langi o la o pala au mailo na matai ai ba ai o ia o lea lava matei nei matei New Zealand tu ia ma ua so se mea lava te mana o ia dai mauti fafo whaafitai i la o rua tautua. Whaafitai po au, whaafitai lau tautua i tonu te o tātou a inga mi tā vai. E se taimi o tau e whai se mori maua ale a inga ia a oa ia o le tangata whai mai ia e tutu sā tā ua ia manuia lau malanga tā whemala lau malanga po au ia whaafitai le au fia manuia le sunga le whaatea ngainga ia maleo fia tai lava o te manatu e a veia nei lau ma tangu fi o te mwai whawhilo e tuai le maulungo nei sauninga vai ane le suo le taita e o sauninga sunga le whawhenga inga tau le langia le whionga o ainga nei o te whawhilo e fo i le au whainga luenga te tofia le tua e mesio whawhenga inga tau le langia le whionga o mwhaion tātou o wai whatasi le nei sauninga. Whatalo whapito fo i na ia mātou rupe whalele. O mātou tauranga soifua o lo tala whauto i tulu inga i whia o le laulangi. O lo o whenga iai ma le fola mawhalaina o le atola aua le tua. O te whatalo whapito fo i le whionga i le sao. O le ainga o Poao, le whionga i le Saena, Poao Hanso, malona whalitua. Le paia maawalunga i ainga ngalua o leo mwhai o na malutawe. Tātou mōri mau le nei aso la wale, wala au paia le atua i le tātou uso. O le atalii, a le sunga fo i le liawao.
manatu yo tu sa mo tu fainga ia o le au le feina le au wa le pumoni le ngafa tau li maina e sau fa matalanga o tu pa ia o sa mo fainga le au tau tu o se alo au o tu la yatu e failo fa tawa ia o ase mo i mau le nei foi e kalesia se te mio na sau noa leo le tama fa le nganga tu sa o le soifua ma le ola fa le nganga o le sunga le awa ia i tutonu foi o le kalesia nei ai o le ftalenga ia Poao ia o na tulanga fa lupe pe ona i lo ai nei foi a fifi ia mese o io le sunga le liawa o le upumoni e le o se tangata whaingofie. Pea o na moli mau se tasi o na alo pe o na mawai atu. O le upumoni le na malama le fo ia le sunga ia to ese. A wā o lo la whaafa le tui a le ma Poao pe a malanga mai to ese mai sa wai i le mea o lo to sinu uai. Te leo fiafi ta te mawatu o le whaile la whaafa le tui. Malama le ala to ese si o na uso. Ai ele o sa tangata matua Poao masalo pe mate wala in tausanga e pe sfululua pe a ai walewa na maanga rurue mai le laulau le matou e kalesia a o iai le sunga ia a pelu malona fatua sa avea fo'i ma tausi ma whaife au e tausia le matou ngā ruenga ua mawai atu le tele o tamā mātutua o le e kalesia sa o matou nuti mea whatas ia ona mauailo leo le avanoa o Poao e se e mai mati tō lua pea ma se furu tausanga o mga rurue o ina loma le matou whaamawaenga ma o matou matua whaleanganga sai ai ia pi o ma ua fo isapa ui e ma mawhaile tapena ina o le whaamuemue a wale matou whaamawaenga ia ona whaatino leo le whaamuemue ina ua o le aso matou te tau mawai ai ua tūfua ngā ruenga le aise whaife au ona whaifo i leo la mātou pālota ia ma ua se awhai tasi ua wālau lia le sunga ia ka muta mata awha e whai ma o mātou whaife au ia au ka muta ma makerita e lala i New Zealand i le taimina na mata pena foi lea ma le sunga i le awao ia po le ftalinga ia Poao ma te malanga i New Zealand mo moliro mātou manao o mātou whesila whai ai ma lo mātou whaife au o whilwhilia ia ua talia le manao le nei fwoi e ka le sia whatawa o na mātou e fwoi mai lea ia ua tau pule fwoi le whaamoe mo leo si ngā whengainga ua o le aso e malanga mai airo mātou tofi mātou whisira whai, ma ainga na lua, ia ona ave ia lea whapena. Walua ia lua la mātou maftanga ma le mātou whaife au fōu sunga ia ka muta ngai whaitoa makirita. Ua atoa le ono tau sanga o le mātou maftanga. Ia ona o tūla whono a fōi lea le e ka le sia e whakasa, e ono tau sanga maalu whaamalo ngā whaife au, ia mo le tolu masina. Ina se i tau sai fōi le soifua ma le ola ia wale whaau wina o tiutinga whaiwai te tonu e ka le sia. Ia ua fōi mai a le sunga le whaife au ma le whaitua ia la whaamalo lo. O na amata lo leo na tau pule le mātou. Mātou ngā luenga nei. Malu tāpua i le tua. Ua tuu i lalo la mātou whasatu ai. Ta pena la mātou whamoe sa ili ngā tupe i so se e wala sa ngā i ai le ka le sia. Ua whaia mātou ai tā lafu i whatupe. Ona mauai leo le tonu. O le amalanga le whaife au i New Zealand whai mai le whatau
o foi leo mea fale mo fatino ngā wenga o na fatino le whapena ua umana ngā wenga ua umusama ua o mātou lolotu ai le malu tau puai fō ia ona ua whaongalu mātou malu nei e lotu matapua iai ona o talanoa le ili whaiwheau e malia mai o au fia paisina marolonga lai titi ona ua peo na utau o tele tau sanga o ngalue mai i le laulau le kalesia fisuisu i aelai to inan mātou iai pita i o mātou i lātou ia ona sunga le sunga le lia o ia Poao mātou rua po se meo le se fulu tau sanga mga lue in Poao ua umanei la nga luenga le ua utala no le whewhau malie maia o le au malolo pai sinkoma sau le o le sa al filfiringa ale kalesia e sui e tofi o fatu le mātou ai ale tala no le whewhau wha malie iai se whaisau malolonga ia ele alua i pea ia ona whaile o filfiringa le kalesia la tau peitai ua avese lo ngoa mai le filfiringa o le o tofi o le kalesia ai whaile filfiringa ai te ua sui umai le laulau o le kalesia ua e se fo i le isi tu la fale o tu lai mai ia o se tu la fale talvou mene o le o i taimine o la e tuangia i lana whaenga waa ia whaatasia i malesi ti a kono tamaitai wala to lua ia na mātala noa am whaasoa ma le sunga le ria o ia Poao o lona nganga maurunga le fia e fia ngarue ala i le laulau le kalesia mai a o le tausanga le tato e o le tau mwhai e mau tati tau a vea tofi lau tala na whai a Poao o le mea nai te whinangalo i e pule ale e kalesia a whai ale parota o le mea li lifa i e whinangalo le aurotu o le mea nai whai ia to e umal tausanga mua na suinga le ua i e lau le kalesia ai to e whai whiwhiringa i lisi tausanga le lana o to e tūlai mai e o mato lua ai male tula fale le pe o no ta ua awale awai ale tinata mai tai le sa lata o vele tofi ia ole no ta inga le o po e tala no mai ia e fia ngalue e ala i to finga ia fia ngalue e ala i to finga ia pe tai ole o le alo na fa moe le o wala au le tua fa manawa na ngalwenga ta lofa ia Poao malona nau ta inga uio lea ta tu te le fai lotu e pule pea le tua i lana tangata na fai o le tangata e le leila ma maftang ma te whaasoa le te lo temi o a ufo i e le malosi tele sa o tautala le ngangana i le anganu ai a ye me e ta pena po so na fa mo po sana si e ona saule ma fa so ia ma fili mai fo i se so ani mo ia e ona tu ia ma sani ona ma fa so ai e pe ona uta ue ele o se tangata e fa ngofi o le tele o temi ma tu ma tanga i tono le kalesia ia pe o faile talo fai o fi au sauninga le taiao ia o foi na ia peo foi le temi amata to i fulfulanga al fai le tusi le kalesia ia tu ai po au me le tu mal na ofisilia la i le siaso la me fa di lo winga le ma fa lu tu e alu lunga le umar sauni ia o le sai masani ia po ia la sanga fai umianga fulfulanga sanga fai umina lo tu fi ai tangata ia pi fa penalo na winga e leo se tangata fo i lea e tau fiofi mamau se mea e le lei e fai lava lona finangalo e pule ai e le me finangalo iai ia ai
ona e tātou te taritonu ma silafia i le i faututusaina i tātou e le atua. E tofu ale tangata ia ma lona silafia o lona iloa ma lona taritonua. A o se tangata e whamaoni. Pau le waiwainga o Poao, le awa e peo na lena tā ua isi mori mau. O se tangata e fia tele i le awa. Na e iai isi o le si o usola i titi. Wa amatu matua lan whanau e amatan whengaruenga. Peo le lato o winu na e vili atu i lau laiti e mai whaise lato i fia. Ia e o te le tala noa la i tūlanga na ia pa o lona na whaitalia. E whapena o le isi fo i aso sa whaile le musanga o le mātou whare komiti ilali. Ia o lasa i eile fionga e le Saena tau whai fo i se fia mo le au manga e mai se ia le au kamuta. Pai sina lato apapia. Ia ai o te le i aila peita ina o whalo, na vesi fo i le whamoe na ia Poao. Aile i aile fia, i le amatanga. E arua tua lewa na whait fifia, ala tua tau le ua. Ia na vesi aila ia le maisi au manga sa iai. Ai ona o le awa o tamaiti i le fionga Saena sa iai. Ia, wale o se limo se tamaiti i le sunga i le ria wa. Ia ona mumoli atu le tutono le komiti le nuu. O whaile suenga. Ia mau whasalai. Ai peita i whaile mātou whono, toi whaile mātou whono whaalua i le si fo i masina. Ai sua tuaile awao. E latu e tau whaila na e te i le whaasalanga na whai ai. O nei whai mai e leise mea whapena na tu. Ia, ua nofua i leire mātou komiti. O le si fo i Saena e te whono ai. I ua kaunge fo i lea a latou fina ngalo e whaise tala ia Poao le. Ia awa ule nei, o leo te nofo Poao la uoma mai, e maa whana le maa maftanga. A lea lai pi fo ringo a ule lato e whai tala ia Poao. Ia na o whaalalo lalo a le lea wa o mwhaalangilangi lona swafam o whaetu. Ia madia mai ala usunga i le lia wa o. Ta oto mai lo fina ngalo, a molo sila fia, e le whai ngofie lau mata upu. O uma la mai muli mau sa iai le whamoe na webesi ai. O uma fo i on tau tino le mea atontu. Le alai whaavai iai le tongi sala ale komiti. Ia ona arolu alea. Toe tafal fina ngalo le sunga i le riawa. Ia mo uta dia le whaasalanga. Le ala o mai a ona whaatino mwhataunu. O uma na tongi lana sala. Ai e tele i tū tāu o le soifua Poao o te fia iai. E le o se tangata fo i lea e na naso na langona. Ia pe whau malo fo i so na langona i se me whai. Ai a whai fono le kalesia. Ia e whapena ao na whetūtū na e huni ao i lona whinangalo. Ina ia taunu se taunu unga lelei. Ia vi ia i le atua i me whaatinoina. A pele o sa mātou whamatalanga. Ia le whalitua ia ula ma le nofoalo. Ia e le whaingofie lau tau maftanga o le ua tau walwala. Ua tu ua o tau e sola le tamao le hain. Ia e tātou te ioe matarito. Lou tau soifua ma so mātou ola ua wha au penga ina e le tua. E ala ila na tau whama mau. Malana wha mawhan whananga sili. O lou tau matua oti, ia ma le ai o se wha moe e tau te toe tua ia, la e soifua le atua. O ia na te amai lou tau malosi, lou tau iloa ma lou tau silafia, wha awawa i le awau nanga i peo nau tau whaia ma le awau. Pa ia o ai ngalua, ia fio lau a fionga di sao lau fionga Saena. Ia e whape foi le fionga ia songi ma le tawai ma le lolo pa ia o ai ngalua. Ia tātou la lafo i le tua o tau si o tau maftianga ma o tātou whanonoanga. Le ai ase isi en whai ai ona o tātou maua le toa file mu na o le tua e tātou te mapu iai.
o ia e taiala e taulamua i loutou soifua ma so matou ola o i tuaso lelei ma i tuaso faigata le ai se mea e faigata i le atua ia tatou tatalo fo'i ina ia vave mai se aso valauina ai le suga i le aoao i'u mai malua ia Liaina fai mava'a ma ipu o le fe'au ma le tala lelei i se ekalesia o la latou filifiliaina ia manuia tele le paia o le tatou mafutaga nei taina le sua le suga i le taita'i o le sauniga ma lo'u fa'aloalo tele fa'afetai Talulea kauko ia le la o mafa le ua maea onga pai uru whakunga le sunga le kaikai o saunginga ia le anga i kongu se mori mau a waringa i aso man mori mau le uso ia Poao moro i ngola ia whipari i makai le sua whatuta ia maa ana i ei tuana a maka se whamatalanga i mamafutanga Poao o le sunga ia Liaina o le tausanga e tasi iwa iwa lua wau te nofo ia pia i tau tualo tinari tuana ma mafuta i lea ma Poao whaia au laka pia le nua tuana malanga mai lea unga le nawa i tausanga whai u le iwa lua i koriso sami ma tu mafuta i lea ma Liaina wa masani foi le ya Liaina te sauri vai taude o le ngoa lai le ngoa te fau foi le atu lo baftanga fatama o panti le ngoa lo le tupulanga tu na ia sunga Liaina pe on mo fatau mo le o le eja tu na ngol kulanga foi le e winga yo Poao e lo toa e toa le tama pe fa mo mo ia marona tino tele foi lea tama pi le ngoi a kinga o panti to ngā mafu ai le ngoa lea ma fa solo mai ngā mafu ta mai le nā le iwa lua iwa toru fai lau tala ma sa matu ta alo le vai tau lea matu ta lai toni ngā ia pani al nuku leo tuanai matu ru ia rita rita ia salpo wai ngaskoa ai Poao ai kiki ale fesu fai iei le ova kamale o posesi ia e wheikai ro ma Poao ma koiroro ma ave koiroro na ura kapiri kei ni ngā kamale o la whau mo ero kau whasi posesi o le malai al wharea o ngasa mako mafuka kiki le ova mako kusa ai a sa kaunga mai kua ngā i markarikara ngā mai kau ngā pe wo i kua se whamakalanga o ngole i walima kua maa ngofo i markofiri o Poao tinge leo se laka ngā lai ngō kei mo ngā o mai le ainga rei kua ngā ia maunga se fulu au o maa malamba i kākai ngoi a Liaina ma maka o maa malamba i o ngā winga o ngā mangaku mo ngā ngonga i mani mea lenu ngā loko ma maka o maa malamba i le a maka mele o le maafukanga o le whaunga ainga i le kua Poao ma le mako maafukanga o se kangaka e sere whai kōwhingi. E karia re rei au e le uso e peongo whai ako e mako mafukanga pa e mako mafukanga whare ainga. E se kangaka loko maulano. E le whaadea Poao songa ika i se kangaka i se kulanga vo i lea vave. E o ngā winga o winga ngā aika rori kei miri ngā mga o whailo. Pe whapenga wana ngonga pe le mga o kawhi ofise mea sa o se bese se kupuri kei mirea. E a wana ngonga o kei mea kupu ele mea o kei mirea kang wha sa oai. I le kupu o sisi kei mi pe whapenga e a lenga vave longa ika risi kei. Waru fu. Kau kua i e leuso. Ka uwa maka fo ilanga whakangaka makua. Whanga inga Poao, e vai kaunga.
Au nge to ino apel. Pai ro tofi tiako no poau le mantuar tau sanga. Au soifua o na matua maunga masafu. O alu wali mata fale le baitau dea. Matoa sa mai ro risi astona. Ai whasoa mai. Pai almata i kasi ni whasoa mai poau. Saud fai fe au e mga o fai a maunga masafu. Fai le makawhale poau. Au poau. O le kau kuan makawhale ma. Se furu ma maunga. O fai aku lo. Fai mua le musunga le nganga. Kalango e le ko inga mo kalango e a pure mkui. So soangi a fai o le mea ngau finga roe le ko inga. Mai e roa e sao marele. Ia. Kakarikari musunga le nganga. Ngā alu walu. Ngā i uanga. Ngā whaile. Ni makawhale poau. E whaile ni makawhale poau. Maula i makawai. Ai fisosoangia ni makawhale maunga masifuru. Sosoangia ni makawhale maunga masifuru. Ole. Ia. Karua ngei wa vea mawa. O rorore. Whanghale kuar leo poau. Soa i ngā ruenga ngei kaisala. Barsunga whawhenga. O whaongahinga ngā poau. Whaongahinga ngā poau la mō mau kankalea. O kākafo. Ai kai ranga whangau e le whairia se winga po i rea. E sa wā. Sa wā e... E mere ka u whapalangi ka o taf la. Po le alofa fo i le angang ka. Sasa. Sasa whakonga. I re miribiria le rofa. O upu, malangona whapenga la le uso. Ia sasa fu. Ia ho keire o wharungo mai ukai punga uri, mela ke ngofuai. O rongo fiawa misa po wapo wa sasa ula po sesio o ngāl. Boku wakuru ka avale barbara au ku whamramba pari. O roro. Pari ya welcome. Wingana ka fa maria u sa bakkar ngomma fa so al mero u a fa rongo mai wa ku ba mai tuta wa ku ka ia rongo no fa pupura ko maro tuta sa te ngala mo roro la ya era la u keire de la ko ke le wala makso la pule fo pe on mol ma sunga fa leo al fa fale u por whakama ia wāre makmakinga o mea ngei o ainga rei nisi ngā maua ele vai kaure pei ku o le ainga whape ngāra ngonga whaasoa o le uso o skakafo a kango e whamakala se me o kaka te whiu e whakarangoa a kango la poa e whamakala se me eke o le susua upo e whamakala e o sofua i arau e wha o mara poa o karangoa ngā akua pe a ia ngaru whanongorongo a mangai ale te whaasoa le no ai fiu fo e whakaukala e re kaukala nongo wengi e ise mea lai mangaku iei manangonga e kao fiu malangona orgaka o se kangaka e anga mari a o nga saa poa o mkwa ngumea e ngumea orgaka e la poa a saa i whapenga ai e unga uinga alofa ranga. Ia uso, ia, me alofa sa e au mai ia. Upo le kungu e ngasire kua e olala. Le ae kingo e lau whangau. Le ae kingo e lau wainga. Mele, ia. Hawhekai le kua ngol whaunga o lau soifua. O fuinga mo le wheau man ngā ruenga. Ui o wala aure ri, ia, fo i makai. Fo i makai. Mele, mangu ya kere rau malanga, mangu ya lau fia. Ono Yesu, amene.
ia mo ona fatulo hoi nei tūlau nei sunga teitai ia wanoe e fuisina muli mau tu sai mal mafutanga ma Liaina ia manatu ia ole ta'ua o le mafutanga faleaiga po le family service ia o lou lagona ia e mafaifoina ta'ua o le tama o le aiga lea mafuta ma le to'ino mauga o ao faia na ta'avale o faigaluega le malo ia ae mate le'i faigaluega fa'atasi ma Poao o lu atu i le nupi fai le valu ia o inana ma failoa e ma faigaluega fa'atasi ma Liaina ia o le gaga o lo'u tula'i ia o le fia fa'afetai i le atua lana mea alofa le tama lea i fa'afetai i matua ia fa'afetai i le atua i le telefoi ia aoga i le mamafutaga ma le uso ia Liaina ia o lea ua toatele a ua saunoa i le tama le le tulaga o le ava o te fa'asa'oa lelei ma fa'amo'ia i le sesē o matou aneina mai tauna sa fa'aumā pae o lo le nupi fā ia latou pati e fai ia e toatā ape a ia ua leva le po ia a le e voisi po mate atu ai ua faisi maomao mai nei ia ua maoma momoe i le matou fale moata'a ma le ali'i ia o le tulaga lenā o le latalata o le mamafutaga ma Poao ia manatu ai lava ia e ao ana tula'i fo'i ma molimau e tusai ma le lona me se foi lona soifuaga lue o le galulue ai le nupi fa ia sa mafaigaluega i le vaega ho'i e fa'afaigaluega i tupi me se lava o ia sa iai le tulaga o vaega ia sa fa'atau ai fanua le nupi fa ia o se tagata e le iloa teleni ona uiga o le tagata mataataata e fiafia uma e le ofisa ona e le se tagata e fa'alia ni ona uiga fo'i e pe fa'amisa pea ia ae sa'o lelei a ia sa vainaea e o te lagona ai foi ona tulaga na e le ita ma le fio le vale fo'i isi taimi ia pe ana o fai atu fa'apena le soifuaga lue le ali'i pe le iloa po le ase mea e longa ai le ali'i i lana galue i tonu le ofisa ia ua mavalavala ina ua mei ia magalue iuta ia foi i le Federal Pacific ia ae le mafai lava ona tu'ua le mafutaga ma e mafanafana tele le mafutaga ona sa amata na galulue e ui aina faisi tele o tausaga o te matua ai peleo pe 5 pe 6 tausaga ia a le mafutaga lenā peia o lou uso le ali'i le o Poao ia o le simea o te fia molimau ai ia leana saunoa ia le to'ina sa lagalulue o iai le tāua o le mamafutaga e ui mavalavala a mafilo ai o te molimauina ma utuliloa lana galue ai le galuega a le ali'i e o leva na ma talatalanoa fo'i se vaitaimi ia fai mai o leua o ia lea i le komiti e le kalesia ia maua ai lava na vea ma o sosoani ia mautali tonu ai ia e ui ia o tagata e foliga e le lalolagi ona o le tulaga o le ava ia e o loo fai ama tau tapatapa i le mo le ala ia e faapena ona mafuta i lava ma le ali'i ia e iai le taimi na tugā e ale gasegase o le ali'i faapea le ofisa a faamavae ai ma Liaina o lea na sima'i ai saili togofiti New Zealand ia toe fo'i mai le ali'i ia o toe fo'i atu i le ofisa famai te loa uso
o ko New Zealand sa wale sili mal forma ia ki au por au foala au ia e ka o ko il foala au foi le wa fi protection metsu ka wale singa ua ki ai fa mai le foala au nga le wa ki nga kile ia ma la mo mauleli o mo ko ai ma fati al na temi lo nga ngase fa pe foi ma tu au me mai no pifa ia le malanga ile li ia le ana te ina mai ai le tua ia ona ia nga luenga ma to finga lo fina ngalo le tua e nga lue ai ia ole moli maule na e fa fitai foi le uso ele fai mai sa o ia tia ia e no fuama mata mai lona ona to finga o leva foi na o soani ia o silia maltasi te sanga talu no te mafai ia mauleo fa manu e ina il tulanga o soani a tono le nga luenga foi le li o Poao sa fa pena ona fa o Sofia i foi le nganga ia mana na foi na ia muli foi le rantaita inga e ia no matua mau ia o vai atu e fai asina sa atu la naru le ngaluenga le li ina iloa ia uso ia fafitai a mo mafutanga uma e le ngalo foi pea oi le tatou mafuta ai le ngata i ofisa ia mafutanga ia o ngaluenga ia mesi foi il fasoa i mea o le wau te lo le ia leli ese le lofo le li ona to fafini e pele ai le li ona to fafini ia mafiloa i fai mai o malanga lisi to fine malanga lisi le to lo lisi to fine ia o fa pea ia o le wa umi le ona fa wo pele so i fuore li ia ono le ia nga luenga lo fine ngalo le to nga lue ile li ia mu ia oi le wa ya lu o ia le usuli le nga luenga le tua le wa muli lo wateli le mea na e mana oi ia apenana na tau fafitai uma i mato uma wo ia ma talu siela o malanga ia tafimala lo malanga ma ia moso mo fuanga le langi uso tatou tu e wheloa i pesi si aso lumanai ia ole sina moli maupupu le lau sunga teitai ma le ngang whalau tele Ia, te moa i whataro whātu le sofa malo Jesu Kiriso le ao le kale si Kirisiano pa i ole mawhtanga ne fiafi le a fio i ole ainga Saena ma le ainga sa Saena sualo fotino o fio tuitea ma le whavaonga la le tai fo i afo le la taua ma lau whtalainga tupa il saa a fia foi le paia maulunga o ainga na lua ia mai se foi le mafutanga ne fiafi i wo mai masani i o tatou lau lua fisilfai ona o le sauninga whaala ainga ia ona o le uso ia Poao ia po le sunga lau o suswani ia whatalo whatu le ne fiafi o lo ungoa o le fue perlise a pelu le vanga al whai ia tulai foi i mal whaaloalo faiso masao male talenga ya uru fa leo foi e safi finga momo ia la foi maftanga male sunga le lia wa
ia pole talenga ia Poao o lo tutupu I foi I tuana nga makanga uing piang bako uing pia whakasim Poao la whaongale ngana tuusa ia tone whaingo fia e o na tātou malama le savalinga foi na matu savali me marasunga le lia awa o inawa I taimi o le tele o le talavou ma le malosi o le olanga pe o le taimi lea o le mafutanga ma le sunga le li awa o sosoani la amata mai se whaamtalanga I taimi o la kapi e lua tausanga matua I Poao ia tia amata na ma vai atu la ngā tupulanga le ile sunga ia whalae o sa whaiele au la kapi atua la ima ma se ngu whalele o toi tū ma ke maua mai o ka alo la ori inga o ma losi la o tua na isa iei ta ma matua ma le ma la ori le sai kwai o le whana o la matoi e le food packing au lo langi ma mafa ma tupulanga la nana o malo a makalonga so o melka ko au sa wha matua la ia lia inga le ia Poao le tele o wha mapoponga la ula kapi le maua le ko wha fonga le mau pali I le wha ngā le ngō pandi o pandi ngā lang wha ingoa ia lia inga ia pandi o le ngō kampi la po a where le o na tele le tino e pera le tele o tino pandi ngā wha ingoa I loa pandi pisa wha mapoponga le tele o ula kapi le minga ka alo ia au la iki o I marie e le si male si mal pie ka alo malia fa talo nga e o sa puai a ka alo la pi le nga avero ka runga nga ke tse se talo nga ka fa sa puai o tele la te mi sa pa ma popo ele inga au e ma ke o avere ka alo si o malia e mangkua ya nga ka mai o vai ka mi nga e fu a paunga o paunga ke ka alo si ma ko si la nga ka makua ya o si os ka mo si o ma pas ki ngā makua la uri ngā wasa whai ia a fua kua paunga o siom pas e ka alo ar si wai pae e ringa ka la po aska moria inga la ikikia ka alo e ia wai e la po alon tino ia a tu le fua paunga o le ei ia ti ngā la ikiki ska mo ulia inga asa ta alo le ei ono le tūlanga o le mamafa o na paunga a makula ie mama ka mo sioma pas ia ngā pension ia o le si ngai ka mo sio pasi ia nga whao ngā ilunga le eite leo kai mita alonga ma. Isi taimi msar Poao. O Poao sangata ele foi, ele manao e foi tūranga e whina winga o meo ka alonga pēo ina. O le winga lau whamtalanga. A mako aku I sar Poao e leo a koa le mako au taal. E whinga wapo e suenka miki where wha koa mako o le Pawal me mga umio le wha a koa tai Vaifale lumo ia a koa le pou maluka ia e awa wa ia kuiska miki o isi nu e wha a koa koa peklai e wha a wau le uinga na Poao e le ngalo e o sau lo hoi pali I nefia o pali sa alu le ke mangkor ka aronga le nga o challenge ia kua ngai karika e sau lo la ia fi ngei ke minga o lai on mai la ia fi pia I vai ala sa alu 7 so le wala ia fi sa rep 7 sa o la ia fi lusi le ka alunga nga le la ke mangkul ka alunga nga e kangis ka mo Poao balai ma fa pe mai ku nga sa nga ki ma sal po a fi wa le mo mai pu eifo il me foi le to le ni verso a ko e o fa talunga yo nei winga yo sunga ila wa e fa nga longa sa yo no na finau maloi talunga ia o isi vai ngol mato maftanga fa talavou e le usole nga ya tal mafu wina nga fa ngas yo ngalis fa pokonga au ia e fa pe ku yo fa pokonga au al tupulanga ina vai taimi a uma mai talunga wole lava se maku sau nga wole le fa nga fa akole ngai pulu foi e mau yu ka ngai kami fole yu kai on meleila wala le so pele o pese fo lo ko la fiku nga ka ali fo mako solo nga ka makfang pa o fo fangas au o sunga Poao ia ore skamala wangi silo o yoka mas skamala o maliu fo o nga foka
o tupulanga matua nga pe sa ye na vai taimi ye la pe se fo lo ko le sfiku ala ko ma ko solo mo le ma ke nga ko fa nga se le fa wo le nga pulu nga vai taimi ya wa alwa ile maftanga fa uso wa matua ma ya wa telefoina fa ya inga ma sui wa ye sui nga ole olanga o me le so fam talanga ina wa o matu marolo atu matu o me nga luenga nei ya mate fe lo ya ma sunga o i maftanga ya fa pu lenga fa o to finga ma meu potonga ma sandel pu lenga ma kom po afa me o wa so soan wa lu ya po afa me kalo so soan o fa ko kelo fia nga wa si me ko ya fa yo nga lu nga le ko ke lo ele se kai mi le mo ai fa sta ile o na o va la o dia o fa ko ala la ka mo fa la yo ba ile o fa la o le fiki a kon ko inga ia ko yo le ele fa ina ai ma yo nga wa ya o so soan ai se o si di pelo ma fo pe fa o mana me ona o maliliu ma ko so soangi se tu lo le fia o le ma se o so soangi o ko ma ko wa lu si ma ko so soangi wa le kota mo na inga ni sila ma wai pe ma tonto sanga o lu ma ko ka le si le sa o so soan la ma ma fe o ka ke le o la ngale ma ko fe lo ile ma po au le po ngale to finga le ka le si ai sali mo ya o farong longo po au ai o ka no fe au le wa ma ka limo fe au ka le o so nga o so soang me fo o lo ingoli si ngola limo ko o la o ma ko fa fe au ka le ka ba kule au le alu lo te saundi o la wala ta fa ya po ye fo me na fa la ngol musmusum ya fa pu swam talanga ya atonu wa ngal fo to nga luso o ye fo le la ngona fa ile mako kala na so mal mako fe fe o ye ma si lo longa limo la fa pena na lu tong fai pe ya le la wa so so ni fo kwa mo ke sa mai la singa ma ye va kol mako fe fe o ku spasi kwa fe ku spasi fi dingale ele ko finga le ngo matunde awa ko le lima ka usanga kan ngo wa ia o ke pole po le wo mo ku spasi e fa tai fo il fautuanga wa la ina va vealu e su e fa so swani ia tele ni tuta o ma tanga ma le uso wo fainga luenga wo foi mai ku kuilo fainga luenga po wa lu pifa ia pe fo sa lo to na ma vai tu nei yo le sina vai nga ta o le olanga po wa o le ma ngai o le ma fanga i fal kalap o wa ka mo wa ku po wa ia pier me ku fa o ka ke le pole so pa se sa fang wa mo wa la me inu ia mo ma lo pa se ko mo ma lo me i sa o fan o winga na o le maftanga fo e mole sunga po aka o le tangata lo to alofa e fai tu fine to tau tu ele kalesia o tu le leina o le maftanga fo e mole sunga le wa ia se yo aina o mai il terminei il maftanga le telo me le kalesia ta mati fe lo ia ia ta no lava le tu langa o le kalesia le il fa nga aina o le talavo e a me se fo yo na vai taimi a wai a ma fo fo ele tele o le fa fita u le sa valinga fa le o langa sai ia sa li lo ai manatu e fa nga aina le nga luenga le tu ai ala i va la wina i to finga wa o ia mati a kono o lo nga lua i kalesia no ma wale o mata mai ngole ile peitsa le si alo le sunga ya poao ofisili mai e tu langa lo nga singa se posta ko ai lunga le ofisili mai pe a fa mai le yo lai sek peitsa o to no mai la so al mato malanga i so vai a ma wal tala wa maliu le sunga la wa ano sa umaro malatu fele tawa na poao e ano fai se e fai a pule fai sona va no e ano intia
e alo intia whaingong ionga tui meno lai le leile whaangasolonga po kalame se tatou malo le whaawau intia mo ngase e a watu ia o saulo wafe ia ula e ke ua no wailoana le talamata le loma sion faltua e wa maile saunoanga le faltua me ai aua finangalo po au e le manao e alu intia whaingong tō fitinga ia e malingilingi le mua o talo i mata ua whapea ia atonu ai ua lewa whaina whea ngai po au mtulanga o lona ngasi a leo fia whailo i sesi anau nau ta inga whaelero le anga whape e tau anau le uso e sauni o te iloa e mawalona le malo lo intia pe whape mauso na wanoa e alu e pokalame le malo e pe ta iwa mua manatu lava ia aiwa walangona ia lona tulanga wa ia lona ngase ia e tele ni vaenga fia mo mau le uso e le nga luenga tele le kale sien fai le matu maftanga po sa maku wa mawal vai temi nga lu ito ina matu le kale sien fingo ba ka longe la uele le one fai ele fale nga luenga le mai le talenga ia fala e o mna yuso matu ia te loa maku lai ki vai te minga ele maku maka le fainga to ina o vakalo ni ke kele sa la o mai le ngongi tai ia e pese meta alo ve ina vai te mi wasa fai penga la utalvo ia a o to ina e fai puni il pitole il ava ia pe e fa pela so so ni la utalvo na vai te me ka koskoso e ko ole le vakalo ni la sa la o le ngongi e fai inga luenga o fale sa fai le kale siena vai taimi ia pe o poao ma le autino matua na vai taimi sa fa ma popoa ia na fai inga luenga na vai tau taimi au ia to ina matua sa ngafa ma le fai no nga luenga le kale siena na vai tau le na uina mai le yonge ma ia mai se fotu langa nga sengau o tau mafa wanga luenga sa fatino tele na ona i vaenga sa o ke makuo o tele ngau ngā ruenga ia malwai teimina ma futai ma leuso ia Poao ma fanfana le maftanga teimuli na ma whaasoa in Poao leo te mantua whatoa mai on whai whauwhalenga whapai e ino man malu nei ia mātou ki aku kai i la wa ma whakau e ma Poao ma lau ese ma siango kamareo te sianu o lai ta fau ma pa ma ko fa so ala ia fa malo el mana yo nga ruenga ma tulanga me va pena ia sa fa so me foi Poao ni si me o le kale sio na lo e tan lor sunga fa fe nga fa le yo nga ruenga ia me se foi o maftanga ma sunga fa fe nga ma fa tua o tanga te tan lo ia tina o le kale sia me se foi o la to maftanga fa to singa le kale sia ma ftelenga ia fa la yo lo tino matua ia ma tūranga wherere o le tangata e leo ina le kale sia tūranga le vai whafo ma le tau sia le kale sia i me whai o le kai maua aro na whatotua ngā ruenga o se ia o le potpotonga muli o le potpotonga whai whasto o le mapoponga muli ngā maka ngoe Poao o ngalo tau le meng makan ngoi nga kau le makan ngoi ngalo kingi anga le e fifi auto ino se tasio o fifi au atu no foi o leusta o le la ma ke kala ngoa ma le ma Poao le uno vale foi o fifi au le o tenia e uta e ma le foi o lan tali foi le ya uta o kingi a umia el to ina ana le alta le tanga fongo ele la fa mai Poao a fa pe fisili ma ke ko ingo le vanga le ko o kingi a wai loe o le mafaufaunga fore le anga kali le kuoli pe o Poao o le vanga umaro kingianga o ia waere o sa o tali rife au ia o le atonu la fa pau mai i se tele fia mo le mau tele o waenga o le olanga sa mafuta in Poao ia e o la ufaftai o le faftai le soifuanga lue Poao faftai le atua o na o lana mea alofa e ala ia
le sunga le lia wao te le foi lu tau te le fa fitau ni foi ole maftanga sai ai e foi te me e tau fale tonu le maftanga ono o le senga foi o manatu tulanga o me o talonga me fa pena ia e solonga le leila vol maftanga mala uso matua ta ulava la uli matua ngi o le uso e o foi al taimi le ele o se maftanga fere le fa pe ama kufkau ia o le mafanfana fa uso ona sa matu feola fa kas kele o me fai o mako makua ma fai to lua mo ese atu ala ngona na e mala uli matua nei tuana ia tonu tau le stu pulanga o ke tu pulanga la iti mala uli matua ia au tau le inga sunga ia mauli le ke vai aku ia o ke longa le pau foi le mauli le stu pulanga le la tu vai te miolo tu e mai e male sunga ia fala e o mani si matu ole le kalesia ia e faftai le tu le soifua o le sunga ia Poao e la usula o pese fa o mai la o mau ele o se pese na tasi alfa i upu a o te ilo se pese tau te ilo o mai le o se pese lotu a fai wai ai se mea o te ale uai ia faa mole mole ia malu ai le vai ia le ati ai fo i fatua la vai e no sole tau tai a se la na ono Yesu amen fa tai mo lo no te mo e fatalo fatu ni sunga tsaitsa e sauninga male mamalo le fatisinga ile ne yaso ia nei fesilingia so tanga ona faile malape al tautalanga o lo ingoa o tine ia fiole malua papa mo sifa angu o lo tsama o tu ese o lo tina pa ilalo ia o le matu so tanga male vaenga ia o matu pui a inga lavai nga utai mata vai ia fa upu si upu faingo fiela o ni tangata ia wa o le ke take out nga mau o lo matu sua maltoe ina le luma fale ia le tupunga o mama ia matu o mai mata vai o atautua o penga tau no mai o no tutuangia whalenga ruenga ai whawhetai lea tua o a maua se avanoa e whai e se moli mau i le soifua tau tua le sunga i lea lia wau e pupu o lavani sa afia finga o te le sa afi o a o sangata loto le e whakasa o te le sa afi foi o a o se tangata anu o tuanai ai o le a o sa afi ma o moli mau i a wa o le neipa moni mau fale a fine fale wi fa mai mau o e ala nga tsusa ma mionga ma winga le wi ia le ainga le ile mata uma ftanga Poao Liaina ile ola tupu ai e ia ile best 3 of ia va ile mata a inga o mauto finga tala o lo tama ia ma Poao o Poao e fai mai tangata e itsa ia ona ia te mi uma ona se asa eva ia Poao e ata pe tau sala foi o le mamia masani ma amalia e fai asa uma o le mata le pele malata umu ia fiafi ia sola iti e tasi ale fai upo e te whalongo ia i pea wha pea o sweepi pe malo fo i fai mai ia o malo le kamale aiku malka o ina na o tailoa i o Poao tangata e fia e asosi so tangata e mauaile ata ma le fia foi e le fa ilonga tangata e iei fo le matau best freezer matau feola whaatasi se o matau a inga ia o awe head girl ia vice head girl leo amalia ia o le ma student o tolu ia le tamatou beta ia la ititia yana ia e tele la na o le head girl ma le vice tafafau ai tia i le students a waile ai tantupi o aso te la ala amai ai luma le whalo Poao pea o fia ai e tali lava mea umai lana ata ia mana tala whati ngā loto silo matua ulo ia e whatali ea i lava maa ua
O le me whaangalunga tā i le nei toa ina i le mawhitanga. O le whaia whawhine leanga i a Amaria. Mai lava o le kolisi se iau o le university. Ma whainga luenga e o lava i le lotu. E saulo Amalia waite i sesi tu i lunga Poao alu e si i le sawa i tangata. O la o memory ma le sunga i le ali awa e le aso na o whaalongo mai e o fu e a tangata. O le alo te whaapea po o sesi la po se sa malala e kaka whainga lea. Ai o whalonga mai, o fue tangata, ai le ai mase lea o le tangata le fue o la ngona. Ia, na ula ala ale tōl matou mukuka, au mai ia le apa whanu, o saulo e whatangata, au lau pele a ula le pito i tua. Ai au le lava ti ai Amalia le ti ngā o le fue a Poao, ia tu tangi kua, kangi ala i o Amalia. Ia o la ia le asusa, ia o toela ala amau te alu le whalo kilisi au te sau. Ia o la tatu i e Poao le whaitutua o whamai. Kala mai whikokoa. Ia au le upu tautua le Amalia pe a fue Poao. Liaina, whaola. Ia o stama ina ti ngā lava le mamau o laia o ngā ina i mahadua. Ia o Liaina lava le ingoa e wala awe Amalia pe a fue Poao. Ia na o le si aso, ia wa faile ma debrief o le vai aso, o fai atu lola ia uso, wala an melinga fue mai ei, mai lea ia le fue a, whako, ale ngā whalongo ngai o mai o lima se tulo, o le ngā fue mai oilo ka mai, mai ia ngā whalongo a ka, ia ai le, lai ngalo ia na ia ngā tau mai lima fua anga moni na fue a ia lon tama. Ia Poao, whama ngalo mai maa ua, a wa o le telo poe matatafa whawa, ia o le excuse maa sani lava istoe ina, o le tifanga, o le dina, ia o se function ale officer. E talia lava so se taimi nei mau whaano ia e na o ula lava e loa sa o lava le mea le mate o iai. Whawhetai poa mo ina, whawhetai mo fisika, whawhetai foi mo pou. Whawhetai mo lau tautua i matawai, awa na unofo mai laloi o fesisili, na o maiste matawai ngā tali pani tua i o e whai mini la tō molimau. Ia ele ai lava ma se sina sa wilunga i e whamatala, en matau mawhitanga ma le sunga i lea ria wau. Ia o lau tautua Poao, ia ele lilo i la lo, wa afu lau tautua i le a ingo siau whanau. Whawhetai palauli, le a fio lau a fionga Saena Poao malo o tō a inga. Whawhetai mo la o tau tama na whai mala au paolo e malua isto mātou pausisi e whaatau waa lava i le waainga o mata. Whawhetai le whai a inga le lea au wape o te nofo lava i matawai i au teine lava o le a inga o Poao i luma o mātou te fui whaatasi ia o ngā o ngā luenga ia male e kale sia nei ia mai e vanga matafa o ngā whaateino le nuu. Muli a i leo se whaamatalanga ia o te le ova aia tu isi o usa tu ofe ia ai o matamata mai lungo le live. Si o uso ia Amalia o tutau Liaina Saena na fofua whaatasi o mawhai ia mo maso o tanga ia i matawai ma le vaito i lau. Ia e lo tutele o te iai pia maoe ia so umolo wola se o uso o le alofana na whaafai lele i ta ua e o ta tama. Manuia lau malanga lau sasunga i lea li ia wao lau whetalainga Poao Vaifale Luamanuvae Liaina Saena po le tama lea itu matangata ia maua sa unofuanga mau i le langi i le nofuanga lo o tau sinio mai ia i le au whaatuatua uma whawhetai mo lo ua wanoa ma le whaalo lava. Whawhetaitele mo mau o le sunga i le awa so soan. Ao ina wala au le atua i le awa so soan. Whaingta ia ma le au whainga ruenga. Awai o le mau lea le kalisia. Le awa so soan i umalol whaithe au ia pi ia turo le awa ia ona whasol solo male o ti akono ia lewa o mai amato awa to to lewa mala au le tua ia Poao sa to tolu ia mato awa o tau mai
matatau mai le awa po au lai tia kono ia ai matatau mai wa apelo na suafa la o mafiloi su e tau sanga tonu le lua Facebook tonu ia ona ma fa manuiaina le ole sunga le awa ia mamato ngan o mai ai pe ona tau fai atu ia ele fai ngofie le wala o le tua sunga ia awa sa sosoani dengan luenga fol-fola sa sosoani sosial o dengan luenga tonu kalisia tawaina yo fapeatu ia fai mami inga o le tua soifua au ona soifua ngalui soifua faungaina ia o le sungai awa sosoani o le awa oi tausia mai ama tou le sururu ula faawau pea tausinga leile o le faifeau le sururu awana imisi le mainga o le mea ai o le faifeau man tolua malan whanau ia o le mea sa fai e sunga le awa o ma o le tina ia man whanau whaaftaitele ia tae au faawau mo le mau o le faifeau ia i toi sa uninga o le sunga le awa a tatou pese il pese wa sa unia la foi pese
peiona. Ia ile bala wina o Yeremia. O lona wina. O le wha mamulu. La foa. Tia. Peitai o tua atu o le ingoa Liaina. Whai mai le atua ia Yeremia. A maea o na wha mamulu. A maea o na tiai. A maea o na la foa. O na toi tato lea. O na toi apu lea. Ina ia tupu baola. Mamafala. O le aso malona autu. O le atu. Mo le mea alofa. O le poto. Lausunga i whalitua. Lausunga i le awa o i mai malua. Malou whalitua ma le whanau. Manatua. Tua atu le suafa o le awa. Ua apa mai a o le atua. Ma whamanava ana whiau. Au le upo le atua. E ngase le toa. Ai ola puli. O tua atu le whamulu le la whai le tiai. Ona o le puli a le atua. O lo iai ma le whamui mua. E toi to to lea le fatu sa to le awa I matavai ma kaisala nei palauli malutato nuu malikalisi fai mai o le poa o nofo Solomona e tu sai ma le tu sfaitau le nei aso na ia whapea atua I le atua. Le ali e, whaua I mai le poto. Whaua I mai le poto ma le atamai. Na ia au whiarua I lumo le nu. Awa o se tangata poto ma se tangata atamai. Al mana ia o le molu maua. Tofilau. Wafu o tato ao na o mai mo fanta pa wale o le mea tato te o le ai le atua fo ai mai le malos fa malo lo mai fo ai mai le ola e sa tangata taimi o mai taimi o fanta o na o le atua le poto o le tasi le a fe au mai le poto o le ma fau fitala o le fuala au le o le teksa e po le ale na ta ua le se tasi o tama na o winu ai foi na o winu ai sa uni lo tamaiti le sa ai matua I o ngungu ai le stona ngungu le anga le mafaina o savati ona maole le fo mai le mototua fafsanga ima fale fo Joseph o nana o mai e fo mai le foala au la na o winua te alo o le leanga ia e o na paule la le taimi na o winua awa toi fo I se wha matalanga I le mafau le mea alofa o le poto o le ao onga sili na mo tatou o lo soifua maola ao lau fo I le atu musu I le ao na ua mamafuta ma o vai atu o mai sa ili se awala I atu nu e mamahu sa whailu na visa e le whare whai visa I kaisala
ia mamau ai ona tausaga i lua e malaga i niusila a lea ua maliu e lei faogalo na visa ai tu fesilisili le mafaufau pe ai se ai wana u faile awa wa e silasila atu foi le ata o tofilau la e tu mai o intia la e tu mai ai masitama foi le sa faipuli matutua ia o saunoaga le apoao e musu e mamau tele le mafai ona nofo o le vaalele e mamau tele a o le mea alofa tonu a lea o le fetala o le poto e fuafua ai e lavatia ai e maua ai le ono sa e filauina tigā ma faigata i le toe aogā mo le susuga le aoa a o le ole atu o le tupu o solomona i le atua mo lana mea alofa o le poto o se mafaufauga faatamaha i le mafaufau fetala'i e mafai ona faamasino ai Israel o se nutele ha o se aʻoaʻoga sili foʻi lea mo tatou o le ole atu mo le mea alofa o le atamai e lē na o taimi tatou te malolosi ai e lē na o taimi tatou te malolosi ai a o taimi foi e o mai ma tigā e le gata ina o tatou ole i le atua mo lana faamalologa a ia ole foʻi le atua mo le mea alofa o le atamai to manatu i le vaana asa o le soʻoiloga i le gata i fale o peteru lona atamai sa iai po atoa ua mavae atu le taipē ua mavae atu le taimasa ua oo mai le tai louloua tautugutu o le sami ua uma atu na tai ma taimi o gā taifale faigata o fea na iai le atamai faafaifai o fea na iai le poto o le tagata sa iai sa matua asa lava na ai ma se mea na maua ao ai na pipii iai le tautai o ai na faamoemoe iai le tautai na afe ane ke riso ma faaugalo na vaa na launga ai ne le ngata ina launga ai na ia faailoa ia peteu le uiga moni o le atamai le uiga moni o le poto e moto e asa lona fai a o le poto e tutu mamau e lafo o le upega i le loloto i le mea o loo ia ia e pai ai o le tatou mafutau o le feʻau le o le tala lelei o tatou o tagata soifua o le mea i mautinoa i lo tatou ne ai a se tagata e lē feagai mamaʻi ma faigata ai fesoasoani mai le alii lo tatou vaivai tatalo ma ole tuitui lai o manu i le atua soifua a o mai taimi o mafitiaga ma faigata e uma lo tatou poto ma lo tatou atamai ai pau ale o lo tatou toomaga na o le atua soifua asking for the gift of wisdom o le atu mo le mea alofa o le atamai e le gata ina malolosi o tatou mafaufau ai ia fetagaʻi i taimi o faigata tausuga i le faletua ma le nofo a o lotu ranai sau faapea ia tasau faisau molimau na o oe silafia na o le pau lea o le suga le aoao ma lona faletua ufai aiga o le fanau
le ia faltua ia uile ia na walu le awa ia talusia ia pe on saunua falaio faongai na ulua ila na feau malana ngahalue o le mea alofa o le atamai le nei faapoto e tuutuu ai le mamao tofā ma le faautautaga tuaso faapeni e lē faigofie mafutaga i tonu aiga ae maise ai o le mafutaga ma le aoao maua o matua faaleagaga ma le suga le aoao paua lea o le tagata tailo iai paua lea o le tagata a fai faalavelave o le latou aiga saua fai maisao a kamuta o loo sauni lau teutuse afetala ia malau ia toga tele ia maupu saapailima maupu pisupo esfulu a fai foi le fai poipoga a liaina mauga saua fai maisao a kamuta e afe lau teutusi ia e tailima se lau teutusi ia fai feau o le tatou pulega Mapena ese foi le ma ele tai il ma to maftanga ma uso sunga yawa ai o me tonu ne yo o le lei tonu le pulenga ma tanga venga ile me fai ona oti tua se langona e o mai fa so mai fai feau fa pena o la to finangan ya Poao fa taitele aftaiteli lewa o matawa ya mala aule tua ya filoi no le mea pito silin fa no no na wa le bala aule tua ele bala au asfalt tua ya to peta tau tata mai molea ya talo fai nei nei au nei tama si mato o kalisia sa ngalue le ngal soi fu ngalue wai le fai lavo na ngalo fai se au ona wa so so o la to le fa pen o so so ya ma wa pe o tina mari fa na fe fili o lotu fili maua pe o tina ma whanau pulema se ulata ma foi ya lewa sau no atu nei o tō mātua e ui na o tō mātua ti ia le iai nei usoma tō whawhine uso foi ma tua ngane tō mātua ya o le lotu al tali o le atua al tali o whainta a o mai maftia pa wale o tali e umalava lo tatou malusi ma lo tatou poto a o le ata mai fofola mai a o le atua i lo tu soifua mai tatou ia e tatou te anga ia i me sili ia ona li lei ia o ina i tatou ia ma mea o ngai tutupu i lo tatou ola fa mai se le anga o le atua i lau sunga i whalitua ma le no fuahan fa ma whanawhanaina ia a inga na lua ia mai se foi ia fiongai songi maltavai ma le a inga mai sale apanga ia anga le leile atua ia mai se foi o si utatua a inga lotu ia lewa mai a oa ia lewa tatala le avanoa mo le isto ton ia lewa ofo mai totas ia toe ai na sui ia lewa ia ai anga leile atua e leongi tangata fai ngā le tua o wala au le tua i nei au auna mai se le sunga le au pe o na iai nei yasu ia e o la pea le soifua ngā lui ia manuia tele ia i le tua foi lona lava vi inga ma ia fai ma vi inga o le tua le soifua tau tua o la nau au
na tato pese e le pese o sa unia lau fai pese fai mama ingo tato pese lau atu mai fa mon
ia lau fio ona o le soifua ma le ola o lau o ona nei whaaftahi mātua o alalango mai tia sa whaafai le soifua ma le ola whaaftahi ona o maaftanga i le tala le lei e pe ona au auna mangalue ai i lona tofi a o fisosoani e le ngata i lea o le fola ina o le tala le lei i loto manganga o tangata vi ia laufi a o na whaiva i tono le kalisi tono maftanga ese ai maise lava i ona tiute o ia o le whaia o ngasa i le a o ina o whanau i mata upu tau laufi le atua lo matou tama whaaftaiti ua maliu lau auna ona o lau wala au pa ia ai matou te taritonu i lona soifua whaongai o mea lofa lava laufi whaaftaitele le ali whaaftai ona o maaftanga i te tono ai maise o le tautuaina o ai i ona tiute ma ona whaiwa o ia o le tama o ia o le matai tausi ai na au na mangalue ai a te tono o ngā ruenga na e whaongai nai lona soifua a wale tausinga o ai te tono o lo mātou ngune whaaftaitele lo mātou tua o mea ualelei o mea mātango fie le ali ie le soifua o lau au whai lea mavi inga o lau fie o i whaava whamangalo lau au i ona se ma ona whaleto a vai ngā le tangata le atua lo mātou tama mātou te tāna ua na o lau fio la vai lo lo fatuno e mama ngalo ai i se mangsa e le ngata o lau ona ai whapea i mātou o soifua ma o la pea wha maise mai lo nganga wha mawhana ina le tina ma le whanau o ainga na lua ai maise o le nei mamaru ona o maftanga i le ore nei ta pena i lau fio le no whaanga tu mau moho tangata whatutua le ana fole e mātou te langona i le mawhana pe ao o mai lau wala ao le soifua o ngā e o lau la pea i loto ma wha moe whai ma wha taitainga ao se wha o ao le mo i mātou o lo soifua ma o la pea fuafuanga ma wha moe ngā o le nei a fiafi ai mai se ona toi sao ni ngai le aso atai o le ri a hanga le lei mai lau fi a o le manuia ma le file mo lau fi o le tu o le tama le lo fa siri e se o ke vi solo matori ma futaina pe ai mato mai lo lava nga pa i nei maso mala e o ile fa va lava amen.
E ngau ai le lupe a pangalea. Olo ia le ngaka. Mo fore u. Ala ngalo ia le papa. Le kau kala ni pai keke le so. Te o mai kom ni ale tua ma o falango ka pui la na fina caro ka ku kaya o malas. O paia malu maulunga. Te wala e mak. Mo mo o maku fa kulo. Kulo ngale langi malelangi kulo. Kulo ngale ku ole sili ese. Ole le ku langi ole ku Samoa ko. Ole ku yang kapua yai. Sunga ya wa so swangi ya Vaifale. Papa yaku mo fa kulo. Ilani o Mauga malawa. O ele o fangua ma nga kapua fangua. Kulo ngale langi o kamu mafi. Ai apa lo dia. Tio ai saenga mo longa ai. Tio ai que ai ale la cama. Dal kai ai de fale. Ai ale tio ya, tainga ya paisa. Kulo. Kulo ngara ngaso solo au. Kulo gapo papa. Kulo ngara os fomo. Tainga ya Vaifale. Ulangi ai malayola. Ulangi ai. Afio ai kam falandangi lai na sa kwala masala. Ai ale la kolua ya ke vanga mo Vaifale. Malu ya ke sambi anga flow. Tulonga de ko e kimu. Lele wo kual malo e fiong ya Luamanuvae. Oi. Ulangi ai malai fakko kuo fui fak. Tava por lá faz ideia, doutor. Suai, que a Luamanuvae. Suai sua mo kimos. Ai a longa pule mas fai com a família que lave magingo e lave a água. Ai faz firma faz lá faz mo pu ya que sal longa pulo, long lava. Papai mo fa pulo wa. Olha o balao de tua. E sunga le wa so sang. Lo aku paia mare malu. Kamau le ngaluenga mar fatua. Ngo fu a kofi le kaisia. No malu le kaisia pulo. Long lava. Pa pulo aku yo ngafa yo. Malu mau lunga se masau ia wale so. Sa mo poko ia le ngaku ka koloria. Kai mama kila fainga wao malu mau paia. Ka koloria ni moloa. Mas kulele ya wao sai le be wa ku mau kuma mau sadi le ko malu le le ele al mangaku ale so mar ka ku pe no se kalo fai o ku ole malo le fiona ya Poao a se kasi foi o ko mang sa o ma ku nga lue ma ku fainga rui no sa yo e mangaku ole ale le alo fai wa fai langi de folaunga le sa fesidi ai ko fa mar fa ko kanga ngai ku re ai yo ele o se ma ku loko ko se ko finalo pule ale ku pule fai ko kasi ale alonga area te o ka ku fa sa ngai le so poni muriako ma ku lo faanga ase ma ku fa mai senga nga mai se paia mal mamalu ai nga awe o mali ni ko o mau ai o penga le kaua. Mas cara kusi o kio fe elo kui e ku mau o pelo mango malo va pengar so e vas va penei ka ki ka kala e mango malo va po ele mo fu ai olo malo la inga le fio mai marcala ao mai o purenga le au fenga luenga uso mo ku fa fingi ku ngangi le fio nga ya Vaifale na ku ile ko fula spara pela langa se makala langa le mako mafanga o lewa nga mako mafuka mo Vaifale o bona dupi fasta o rei ai fio mai le sunga ya pali nga sara mafuka dupi fa deo dala le mako o mai ka o fa ka o ngai
E wo mai o ngau so mo ko va fini. Va ku ma ko ga o so swang. Yo. Ya. Ai mo se o go su aso ni aso. Ai fa ku se ma ku kala wo fa. Ala ku fa. Ele ma ya. O ko ngale. Ala ku fa. Kalau kau ngeliat, ya sungai kue kau fail, ya ini. Jangan lupa deh, salah. O makore apa la vai si vai ngal ku mai angu. Ba fe no fie ka ku fe ai na nia. Ba wa le me o mako mau yai. Por ko ngale a. E ko fai sa ai nga. Yo ya sai. Le lo le supu ya na ngo fa supu samali, am si ko samali ele mo. O tu sabi o tu bani na sai o tu masani. Lo ma au le. La ka o ko fai si vai na wa na ku ai. Ka ku fa sa ai nga. Ya, papi nga. Nampak sih. Ya, mulai pun nga sa ora nga. Ya, depois nga fazer o kala. Ya. Angai mai ka op e ya le sim. O e nga se sunga sa tenai nga. O le ma o kule wa o pe se. Se fua. Aí, vamos lá pegar mais que puxa lá, vai porque puxa lá, a sunga não tem aí, tapi alu aí que manguyai, aí, sunga aí awal, porque tem aí nggak, awal ya, ini, sunga Liaina. Kalau pipi asyik kamar, oi. Ni kasih aku ini ya, oi. Malor, final, malor. Awal aku mau final. Baik. Menguian aku ya, oi. Ya. Ayolah. Kayak aku ke kursi dia. Wah kemari. Masih nak galak. Saya pun masuk. Orang dia kongkong bekai. Oleh si pasir nak galak dia. Awak pada korban kapai. Baik. Masanya. Kuba koko. Ya, lapor aku kong dia. Bawa lah nak bawa mai lagi ya. Ini kilo fiseri doa lang konga. Kau orang orang konga. Kau fasih ngai makin ngai. Ya, ngai konga mau mai. Aku ngai o kaf. Awang hari mai. Au pala di. Ngai. Ngai pala. Au pala di. Ya. Alô, Lord Paulo. Como a ficar na garua, mas. So, o que que vai me dar a fau? Alena aku saya bayang alia. Ose ingot ku pele ko mau yai. De pulen amal ofisa kingi. Ya. Buah sekara. Kai palo kai amaros. Kai jangan ada kai na makan.
ko wala ya wa ko makutanga Pongo fire y no. Ya kalau aku aku ya kok ya itu kalau murah pak kai kai kalau aku ya orang boleh puas kan ngomong tahu ngomong itu ada apa pada puas kai mau puas aku ya ya madela foka wale Luamanuvae ya ilo ko tango ngamea avele ya mama manguya ila ulauma uwa mako ole mako kalo ya ngaleile tua se mako kala mako kanga Vaifale na ngalawa tengate ka kuwa ngalanga famali ingo mako roko ila ngakua yo talo kai au ya kumwe mo se ngo e fese mul mawo e kaire tunga ya Vaifale voleva ngakua longa ola akoa uma nore ainga ngakua pelo kosik yo o mako kalo ya kafi mara fainga malanga mo se ngo kwa mau langi awa ya malanga fa mai se ya tua falkua ngo falo ya mai se pa ya malo lai yo angaleila kua e ko sa wingo Vaifale e fionga ya Poao por e fionga Luamanuvae por tu foi da auto front ya é o na correu para tá hello oi wo ele kala e fai le sa fata kuka fa konga la tu sa kuka tanga mala manga ur sa la ai mo sa mo ai foi mako kalkomunga kuka lo sai le kang mafile ko ai mau ko kalau le fi oi sai ko e kuka fakonga ele amua ele kau fikalainga mula udu le te pima ngai kako lo ro fisik fai se o malo fauka ama kau lunga upenga ka failangi mongia au ko faya Poao o le fionga le makua ya Luamanuvae o le fikalainga fo ya Vaifale au sunga le au so kai au malima lua le ngai marka ko la go sifa malof kalai ngamulau na le we fe kalai langi le ko le kimo wa le wo fomo Poao se alo fa singo sa Poao a fai foi ka ko ke fa pe ki kulongo le mafuli o le la na le wo ku o le malo yongo le makua yongo ya Luamanuvae a le we fe kalai ngau le sa malo fa kai o su fongo kalenga ya Vaifale langi fa singo sa kwala pau kanga male launga langa e panga kao le koko e kausia fifa pule fa vai wa pule omo isa la pai Dia lava. le o si la tu saenga par kua male ngai ku ole ai par kua ya ula male ngo fualo a wau ki unga malau fa kupu malau fa kamali Moli o ngi ko sa fi finga o se vale alofa. A wale ma fikanga mo le fionga ya o so so e talenga ya Poao. Pau lava le la ngonga sa enga mo le ngai kula inga ngamula ulu kailo. Pe o kongu se ka kua le wa. I lavo fionga pa pere ngai ku o le kanga. Wa fuai. Ma si mai o le kala singa. Le foi o Vaifale lea, a lafa. Le ai o le oe le kamare malo. Ali. Lau fionga le fatu. Tai. A wa ia le kangaka o mangaku ang iai. Malo fafikai. Fafikai le fakupu. Fafikai le fakamari. Le foi o urufia lo a e pa ia mal malu le makanga luem. Le wa val wa ma au le laula au le wala e le sao Poao. Wala e longo do sanga ku mau le o fia lo au o kala me singa ia sa au afa o mo ngalafu le a o fakingu lo vale alofa a o le manga ku fo yo se ka ku le lava le fa ko kanga ya Poao vale ngai ku mi kanga pa pele o se mako upu ngai uminga wa mongi ngamula uru o
O ko aku le fekua le kamalo o li mai le pomsa. Ya kalo saenga malingi ku le aina. O le aso ko fanga ngau. Se kunga oa ua ko e sea o ngolo ko sila ma le mafukanga. Au pungpungo po li inga ki kongo le mkanga leo. Pa kai te le koe whakukumu le kua e ala yang whamangu yang. Lau fionga pa pe foi makanga leo. Lo ma au ma lo mimilisia. Ya, lea ua pala lau mai. Kuwasa enga malenga kua le ainga. Wa vanga lima. Ya, awako e kaimi ma koe saungingo. Pionga le awa so sangi fa pelea ia. Langa leu kala u si fai palau di moka fio ali sa nga po le fio. Fai fo yo le nga le ngei o fai wa fa alo. Fai wa fa kupu. Ia fa penga fo si ya tu sa nga malenga ko le nga fai kalo fio mai. Au le mau lungo kanga venga fa pelenga mula udu al mai. Ole fa kamali le ngai ku al kanga venga. Nya wa mori muri aku le suinga malonga lai. Oli oli aku le mo musa. Ya ole sua kalsua. La fionga mal makanga wenga. Ya ole mangu papalangi le o makuku o ku se kasi la fekala. Ole ufikai le o fakamali ngamula udu. Mau lungol mukanga lueng. Ya, ole ko falea. Ngai kur mukanga lueng. Ela pau so pai. Ela pau. Ya, ausa kurs. Duas por piso por caifa. Ya ole sau molia po le ngaki o lau fionga ma le makanga luenga. Polus furu pusa elengi. Dos furu pusa pisupo. Ya ma le se fulu ka ifa. Tenga por sua que kulea. Na lo fa ide dia so uma bolo la ru fa que. Ya, mamula ulo lo ko pase se le wangi pinsi lo ko sa fa afekala. Fa ko le mai fa ko le fa ko. Ase la au na fa lo la au. Pe anga mako karango aku ngamula uru le mau lungo lau whalo alo iau kiunga nge piaku. E wala e sao le au apusoswang. No ma au man mi sia e ale le laula au. Ia o le ngaki leo le laula au. Duas furu pusa elengi. Lima pusa pisupu. Ma le lima pe. Lima kai. Akasi ai ma le lima le kai wha. Ciao. Sao mới có học lục. Ya, ngabla upe yang ngamaku karangwak. E upu foi le le kumu. E o sofa ia mafua kwa ngalu ai lo lawambang. Ali. Wai fau kama e fale lea karkala o el kaman malo. Ele fapengal sila saya ngomongnya tu lah. Dia mai lo fionga le di foi. Pas kai kofa, pas kai le mga ia. Se kau kua le lava. Ale sunga le o so swangin kanga. Menga pele ya lo mai fakamali ile lo fionga le di foi puli. Ya, ngau ke aku suinga malonga lai. Mol moriaku la mo sa. Ka ko awai kulanga fa fa mo fiengi yung po. Ya, ole. Sua. Ole, sua kali sua ila o fionga le fa kule. Ya, dua pusa pisop. Ole u fika ile o fa kamali ngamlo lo fionga le fa kule. Kofa. Ya,
Ia leo le wafa i palau ni ko fai lo fionga ni di faipule. Kai. Oru pisu po ua kai fa. Kai ngar fa. O le saumolia lo fionga ni di faipule lo kalenga ngamula uru. Polu pusa pisupo lua kai fa. Isi simia. Lela. Ke kus. Kasi na kala. Ese la poco. Ano waru ko. Ya, mol yaku le whalolonga ni ke kusi lau fionga ni whaipule kasi le Afrika la. Ya, o leo pumongi nga mula u. O leisi vaenga o lo maau mo lo mimisia ma le mawalunga o le makanga luenga. Lewa pala lau mai, lewa ka oko i palau. Leonga le saega poau, ma le ngai tua le ai. Ya, ea vangari mai. Koe kaini a le koe aso, kako le uso o wala au iei le li. Te leo se mako whamakaranga. Tau se kaini, kako uru lima ma whako lau e langi maa. Langi maa inga i lau fionga ni li whaipule. Maua so ko wha wau ku whai o malo. Walo wala uinga le kausingo le kum lai ku o le kako moku. Maua se whau kaukanga ngamula uru o le koko o wafu i whaku. Kausiani ma malu a wasa moa ko ngā tura. Ngo fua suafo le ngai ku o le mkanga luenga. Ia maua lo ko soifua manguia, maua lo ko malosi. Walo ko wala uinga. Kau kua le kako kungu e ala le mkanga luenga. Li mai se mako whamakaranga langi maingo le fionga le saga poau mo le kua. Tuli ma feoi. Sunga i whawhiangainga mo lupe whalele. A pia koi se malosi le ngofu a ko mal mabalu le ngai ainga. E olo le mako leo le anga le li so i fua mai manguele fiafu. Ua whamalo whauka. Ea ua longo whakila fwoi au paranga nei ma ngai ofisa. Ea ua whakokanga kuka whaikoa. O ke mga ku fwoi sko whawhalele le a wai pai o ka pāu mai na leo lo la mai e arfa ke ngaina. Maro ngai kure aina. O awai mai kau mai ma ko kiri whana lawe lawa o korau lo sa. O kako mafutanga fwoi le so. O le mafutanga whare aina. O sewa ngoa ma ko ke kape kai e kwai a wai ko kua lea. Tionga ya Vaifale Liaina ya Poao. Foi a Luamanuvae Sunga ya Kusran. Pesa o kalmoa. O mafanga mafanga waku to kua. Kai. O mako mai la e o se singa aloa pe se whakawai ngā aloa. Ya. A wake mo amai. O milama. Ai. Ala ne whenga kāre ka kua mai ka ngangu. Ma dia, nongi. Pai o pule mai pai o whaaloalo. Ke keu i o mamaru mo pai ia. Ai whaewa wa whaalolonga ia. A soma kama i foi ngā kuku anu pao le mako sari ni aso mapile ko rau loko atea. Na pengari ka ko mafutanga i kewe i a whare le makenga. I mako uo mai. Le Poao. O te maso sabu. Le ua umara waenga. Ke reo foi la le whaurpenga mako sa fupulako. E mako e pule. Me kai sere pule sa moa koa. Ai ongo pule sa rapa. Ia pule makua rea tala moa. Mongi ngā mura oru. A ua mai lai ngai a kēru sa mau. O la se mako kua la. Ka ko ngā luta. Rau waro alo le ngā mai whekeu. Paonga keunga. Mana whakamari na mako o mako. Pe parpara maro lea. O malie alo wharo alo le so. Ane a ke aka. Te usinana me wha. O mako, o ke pusi lea ngā mai. Tau i te wakau. O le mako makawa ioi. Me kau kupe. Ya. O le whare kupe, wape ngā maku e maru rea kupe. O mako mai la, mako mai makere koe mas kupe. O koe ko waape le kuliaku. Wape ngā e mongi le alofa. Pe mo fai a broru. Au ange ka maso, au ange ka maki ai atu wape nei. O le mako karo ya muru mako kauranga. Ya mongi mako alofa le so. Pe mo fai a. Whaaloalo e kunga mai ara whai keu kuranga ngā. A me se rau whaaloalo me kia ua ore.
Pai pura le kumalo. Ya, ka sai. Sila le tua le mako ngā. E para malo mer menga. Ma se lengi wa ya kau au ye so ya. Kam na so strong ya va ali pa ele o ya so kaya. O le ai de foi ya so. Tena ya Poao. Tu me la so strong ya puli me mongo le fitu boy. Ra ma ku. Ya pa penga se ma ku. Ana le de por ma ko. Ana le de por ya so kaya o wa ko sa mingo. Liaina ya Vaifale. Penau kai mai langi manguia. Ya mole. Del marino ki o wale so kaya ko fora te naima. Awa. Te malo le akuma. Ko ya so le Liaina ya Vaifale. Ya pa penga foi unha ola leo kai nei a me se ma pulenga. Malo la penga le. Ya e ola lu le pa. Ya, alon pa kai ngam lo u le ko fasili se ma ko fa makalanga. Ko mai. O koko o va lo. Wa pu leo mo sala kai pe o le sa no. E ma ku kalpunga. Homi an si sida ko sa enga mani ko ai. O e fi mai fa ele dia. Se o mo lo fa le dia. Afka ele o la ko pule mo ko fa ra. Ai ko ma au mo ni musia. Ya, leo ka ma ai nga ma ni ma sa enga mani ko le ai. Ai lo ka komunga ya o le ka o ko mai va enga leo ku sa ele. O ma ave ka I fa ko fa ma dia ngam lo lo fiongo fai le fai kule ya fai ma kala ma nge ya wale ko ya so ka ko nge ya ko inga o isi vai le wo ma ko ka dia le na pa lo ya pali pa ya va go ai Vamos voy ese fallaba. Ya pues fallaba un equipo puro para acá. Al fallaba acá, güey, man. De beso loco. A ver, un bocado, vamos. Vamos, vamos. Oi. Vamos. A ver, sa ayo ka, vale ba pa? Agora me lo cava le fa so mai kui.
Yes. Paubos kaikki alapäin. Kuulis kaikki alapäin. Jadi waktu aja dia sini jauh. Dia ukur sekali. Viaje de cualquier examen fiscal. Ahí lo veo como Liaina. Lo que Liaina Mauga Saena, Liaina Mauga Vaifale
fai lo leo mo fonga le ainga ha ko le ya Oia. sunga te reina ya me tua a pe foi te casi uso a te reina ya ko te a so son aí lo leo ha ko le reina fio mai ma su mai cara mai a ya ko si fai de ko sia vale la rio Colombia per cui io non vado su mai la va so son venga ya Poao Liaina Mauga Saena Oia. Especially papo, especially
I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot in artillery. I may never shoot for the enemy, but I'm in the Lord's army, yes sir. But I'm in the Lord's army, yes sir. I'm in the Lord's army, yes sir. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot in artillery. I may never shoot for the enemy, but I'm in the Lord's army, yes sir. Sono
Aso suatu vai malu kuem. Ori sumai da sumai pa venga kamuka. Eu foi sema wa. Aí mo lunga de Galicia. Mako famam ko. Eu para lá se fantástico meu caso foi na louco monisso ko kuanga fa fosse. Ela lea ya Emmanuel ko fa usai. E foi o povo dia Mauga ngai. O defo foi mai dela. Manur ko pa usai. Maya kaya mal malam o kia. Apenga fu sila mo malingi ko ai. E ele no mako ka kumuma kamuka ya papa abilor ka kumafkanga. Wal famoi moido suma patengai me machine mauguma de Galicia.
te mole fa malo na sao na tua responde la wa ya ina no le sama to spese I mo fa tua ma na pa ya na foi ele au ni ya ya wa ma ni na la ya si pa wa ya sa ya wa sexual ona faali mai lea ia ia tau e vai tape manino le vai o le ola e manino e pei o le maati o ata ua tape ifo mai rofo ali o le atua ma le tamai marua o le molo na ala tele mai tu te tasi o vai tape e la au le ola e o tatou tano mo le ngana pa I le tuaro mātou tama o mātou toi a whea tu I la o fio I le nei tau fia o tia I mātou I pōmsa o mā vai atu fōi I whea au o le māna malama ai mai se o sao ni ngā mata o lau o nei a o mātou tano me li e a fio mai e ala I loa ngā ma taina I mātou o ia o mātou loto ma ngā ia o mātou tāpo I atu I lau fio I rea ngā mani wha maon ngā I uai mea uma mātou te whai no mātou utua I lo lava vi I ngai whāpua o Yesu ke riso wala tua ila mātou ta amen o pese sauia e whanau ia mai al pese ona sau loa tu leole sunga ila awa o tausanga mua o le lupe whaalele a Saena masanga mal katou ya sauia katou tausanga o pese o sauia ila o ngasa ya katou te pese ai
Le tua sile mantu mai pa. Wala fio le lofa Tua pula wala fio le ai mantu ko le mantu pa te ya lofa Wala sa mangia se ai mala singo le ya. Pate dia mafatu pa ai no wala Mantu fate dia la o te ngale ko. Na yo mantu ko ma na ma tua se le pa ia lava na ya mantu kai. Lava le tu no mantu ko to le lava le manu pa dia ko te yo lava. Ai so tua na ai la ai. Mantu fate le tua i no lofa. Lantu nga o mai sa mai ko ai o mantu ko ngata te ka. Koto mai ta mai o le noa manga va. O mantu fa tino ai fa o nga wa o mai ke tiute na ko mai ko tofi ai o mantu gola vai mai fa ta va a mantu ko nga. Mantu fa ta ko I lo sosia malata mau ai nga fa soi o mantu gola I asu. Tau la whanau, ona o au dia mai whasoi. Matu whaskai le tua iau a whio o ia, kusirawa le umaru ngā. Au le taiala, taiai no matu wala fua, lea iau no haiku stu. Wala fua le iau. Matu whaskai le tua, longa ngāo. Le ngāngai taitau lua, ian matu I mea uma matu. Ngalai mua ma mulu musu ina I mato me au ala mato fa tai si le tua mato so fuo foi na mai o roa o pele o Yesu le no maliu do o sa ko fu manu malo mai roti ma le tua lavo fio lavo le tuo le anno to na lavo fio lava I ai le famisi ma tu puno no vi foi lalo le nei malu mo le nei tau afia au lona e si le fio ma tu tangata te ma tu ta tu inga mo le foi le nei afia I lamo po lai mo ma tu vole ma vala au se ye lo fa ma ngalo ma ngalo ma tu no ma tu to la poto le fili ma tia ma ngalo ma tu no fa tu lima ma tu au ma tu ma ngalo ma tu no fa ta va la ma tu va no tu ma tu no to le tu ngalo le o ngalo ya ma tu le musu suwa lo ngalo que passou uma ideia e marcou e acho que morreu. Foi marcado, calo le tua, a água le tomar. E aí assim, quando eu guardo pelo Jesus que eu chego lá e falo lá, le tua tá. Le lilo e lau sila, fanga lo marcou tão fio. Eu tô terminando lá. Au matou te talo anga le leila ai na rua le falifua no le temi fai un talo au con sao malawa ni tu ku ila la fio le lo mata mo le loto ma fa fala I a mo le fel famua me ma fa fala matou te talo le tu fa le ria la fio la Aleluia lá o fio na yo mato so lava ile ma lo sio mato agua de lei lá o fio na ya mato fara mo lo mato fu ile neta o fiati che ya pa ia le aso atala o mo ya tu le o forma lo wala ile ya fa yo lo mato fa ta wina I lo mo ya o mato te kaloia le tuo mato tama e ala tu lo suafo Yesu ke viso lo matu li ima lo matu pa
Ita ina le afiona paia le atu. Mo mai le tena me tuai. Lau salamu. Unamta lau salamu se lau bua suma tasi. Nai o te whaita wina le whai upu mua mua. E ia whamata mai le whai upu e wadi. Whaafonga mai. Le whaita wina o whiona paia le tātou le Whaasanga e o mātai maunga e o mai ai lo uksiosoani. O lo uksiosoani mai le ri lea o le na whaia le langi a toa ma le langi. E le tu ina mai e ia ia mapema lo vai. O lo leo e le tu de moe rava i. Ka auta o le leo ia iso ra elu e le tu moe ia e le moe la. O le ali o lo leo ia. O le ali o lo Paolo lea e lo tūtana. E le taia o e le la i le au ko le masina le tua. E leo e le ali ia te o i mea le anga o malao. E leo mai o ia i lo wangamu. E leo le ali i lo ufafo ma lo ufani. Ia mata mai nei lava ai o kuna whamu. Ia whamanu ia mai lea tua e ala i la tatou whaitau. Kala molongo fo ia na fionga pa ia. So mau pe ia te ia lona lava vi. Nei se ia o i le whaavau na. Amen. Sua maua sina upu mai le tus pa ia. E whaingana tua le la uma i le nia ki atu. Au se ku whana fo. I le pa ia o le ainga whaavau. Maua mai le tusi sa whaitawina mai lau salamu i se lau e sunga tasi. Ai wo fonga ina le ko ku mua mai ke lua. Pa fonga ke whaitawina. Pasa ngai o matai maunga. E o mai dai do ususuani. Molo ususuani mai le ria. O le na paia le langi. A toa mai. O le manatu o tue au e mafo fonga le neia fiaku. E whapia. O le atua no tātou whesoasoani sidi. O le atua no tātou whesoasoani sidi. A tonu le tue tau whamatala ina. Le uingo le uku whesoasoani. Au wao le whesoasoani. E tupu mai le loto le tangata ina ua langona le alufa moni. Langona le loto fia whesoasoani. E whaatino e se maluenga le lei. E la vea iai. Ma whesoasoani ai le isi uso a tangata. O lo o mana o mia le whesoasoani. Ao le tu watu leo le tau au e tau ave whaatasi se mawhatiana. O se isi tangata. Ao le amoina fui leo se ave. Ina ia mama. Ai peitai. O le manatu au tu e fōringa mai o lo whaasino i le whesoasoani sili mai le atua. Le pei o na tā ua i le tātou tusi whaitai. O le salamu sa whaitawina e la vea i salamu o pese ma vi inga. Le o lo pe pese. Ma vi i ai le whai salamu i le atua i lo na sili esi. Ma le mamana wana ngalwenga. Ai mai se lava i le ngalwenga fua le atua na ia whai ai le langi ma le lalo langi i le amatanga. Au le salamu le se lau le sumatasi. O lo mori mau ai le au suesu e o le tuspa i o le salamu ua whai ma pese. Ua langi ina ma pe pese ai le whanaunga i Sarai. Pe a o a le maunga ma e Usalima. Awa o le maunga le taritonunga tangata i Sarai. O le nofuanga le a fio ai lo lato watua. Le atua o lo lato ke soasuani sili. Pe o nga tangia i koe upu o whai nei mo tato matua. E whaasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo usususuani. O lo ususuani mau le ri lea. O le na whaia le langi. A toa ma le langi. O le whai longa o le taritonu ma le mautinoa o Israelu. I le atua. O lo lato ususuani sili de.
Ai o lo manino mai ai foi le fa moe ma le fa lango i Israel i le tua. Te me mau ai maftianga. Te me fita ia ma fa fita uli. Te me fita wa ia. Mai fa sama tau mai atu. Ai le lava sulato se soframi wa na ole tua lava. La tu te mau ai le mafusama. Ia la tu te fita. Ai peisia i o loa tangia i upu o le pese a le whanaunga i Israel. O le atua na whaia le langi. Ma le lalo langi. O lo lato ke soa singa. O le atua o lo lato malu a papa. Le atua o lo lato tari tari. Ma lo lato ma kusana. Le atua le a lato te malu ai mai whaingata ma popua ngā lato te teia. Ao le atua lea na te pui ma leo ia te lato. Le atua whai mai e le tuli moi. E le moe lava ia. Ai o le fesoasoani sili lea. O lo wha moe ma wha lango ai Israel. I taime whetai ai ma whaingata. Ma whita o leo. E le tau mate le tele o whaingata ma popua ngā tātou te whetai ai. Tātou te mana o mia ai le fesoasoani. Tātou te mana o mia ai le te wha Le wha maalosi au, le tau au, ma le tau awe whaatasi. O tātou mawhitianga. Una ia maa ai si awe. Le tina. Le susunga i le whaletua. A tea le awao, le whaletua, ma le whaia le aina. O le whamanatu lea o se whamalosi au fo i lea o le tala le lei mo tātou. O le atua. O lo tātou fesoasoani siri lea. Ele to tau whailo whaingata mati ngā e pei o na whiangai ai ma le ainga. Pāpea le tina na le whanau. Ono mawhtanga mo tia. Ma le susunga i le alia wao susuni. O se tama, o se tuangani, o se usu. Ai le ilava sesi tātou te mau ai le mapusanga mo tātou mawhatia. Wana o le atua. Wana o le atua tātou te mau ai le fesoasoani sili. Tātou te mau ai le whaamawhanawhananga sili. Mau ai le lukate. E a tātou tau tonu ma le mautini. Wha ma whaalango i ate. I mea uma tātou tua. Ele aise me whaingatā i le atua. Le aise me whaimata i le atua pe a tātou tū mau ma whātua tua i ate ia. Le a tātou whaamue i whaalango i ate ia. E tau ave whātasi o tātou tū mau. A mawhatia na ia. Amu ia po au. Aua wala au mailo na matai. Ai o whāpea o na malue pia. E whai le whina malo leo tua. E o na wala au winari o soifua ma le ole au na matai tua. O Yesu ke riso, o le alo o le atua soifua. O ia o lo tātou fesoso anisi, na au wina mai e le atua e whatau nuru na whinangalo. E ala e lona soifua na ofo ina atona. Ona maliu malona toe tu manu malo mai le oti ma le tunga mai. O tātou mawai le fesoso anisi. Mai le whaora tama na i sena. Tu mau pe ia te ia wana lava minima. Nei se iau o le whaora. Amen. Le suru tantai oi. Tantai pesea. Le suru tantai oi. Ia tantai le. Tantai pesea.
o le manuia manifile mo la ufio le atua le tama le alofa sisi e seo periso e li mai fao ma kitai na pia mato no ngama ngasi le maso malanga yo o le fao mai fao babla amen.
ia mali whanau nei turo. Ia. To atau wai tau sanga nei sumai awa. Ia esa mga gue na mali awa o. Ia tu wa fo nga gue ngai malulonga la tau sanga. Ia ora ora basa ke ngai mal whanau nei. Ya, tamai. Itu tas yang satu tes ya. Ya.
Maluka, kai, tau rei se kai mi po whare o ni o. Ngaro saenga mengiku ainga kalatu whangau whakapuleni nea. Leo ia ngufon mulia puia se laku whasiringa malosi. Ia o skemi muli whakapolo sifai. Te ior koe whapaiapu le mana ngana mau whalaru. Ro whapoi whangau kong sa foi le piapu. Ai se whasiringa malosi. Kala i puli o rako kai a foi le oma. Kai mo vino leri. Ua whamaroi wanga ukarai kuao. Pai alo ko alo dia mai ole te sao no so e te nane ko ia auto tau lama so tua auto me fale le no fa auto te lo penei ia wale ko la mafala inda le atola au le tua e tanga lo tusi ala o te lenga le pia finei ai se fai atu sina mātou tala i le tau fai atu lea o le whamoe lea. Tau o leua mai ona si i le viinga i le tua le lea te o si foi la le mao le tua oina i a sui sui. E ngata i leo mai alo toi whatu loa i pio tala i le mfia pale ang fulo sa sumua. A walo tātou mātou pia ma lo tātou matei sili le langi o ia o le mātou sau o le soipua ma le ola. E tau ia la ina ia mori atuai ia nganga whawawau. Pa ia o loutou ai ngā li o na o le tō sea o le sunga i le ria o ao o le pinangalo o le atua. Nei a whiwhi, ia tātou te tau whairangona le whawawau whatasi. O na o mawhitanga motia pere o lewa whamanawa e le Wai le ngata o la auto tau blanga soi kua ala lo na topia o ia ai whapena foi le nei e kalesia le ua fonga le langi e ala i pespesenga a alo ma whanau le kalesia nei ia tauia ina ia vea ma vai malu ia whaiane whaifo ia ai o pinanga whamawhana whana ina ai lo tu wainga o na o whanoanoanga e pe o na whapenga iai nei aso e le whaamata whauno ina sa mātutala. Au lea fōi o tā pena atu le au ngā sāwala lātou whaiteu. E mōni atu ai le nganga le whaamāwhana whananga. A wai tu aso le ngai ai manu tu ai ngai mawhianga. Ia o sa mātou whaamatalanga lea. Ai tāna. Ai tāna te dei. Sia lai ma whai au ngā sāwa. Tā. Alo mpanga o takumo. Ia, e mori atu le wharoalo lea i le teu tusi lea. Tasi lea whe tā la. Ia pe ono lela e fitalai li tu lau sola po au. O leo le a fai fa pena, le la fa te whanau i le malu lea, ia ai. Tātou tala me whasola. Tumai whai a oma, a sāma, manawa o masā, ia te ua o mōr whaka remira, le a pēla pēla, a tinga manos, a tinga. Kai mo kilo e. Wow, e tawai na o whakasini. Ia. Te ao na whai ake i tangalo tusi o e tāna manu leia pia pi. O le na o na whakasini whamoe mole, ko wanga waaro mātou whamoe mole, mātou si le la tau mai. Moka lea? I ka kongu whana eo, o le naro le lei nei, leo kako rei, whai suna eo pia mai, ai kua le kalisia, kai nea ngā ia.
Natu le neia te fio le a kai tapu ke ia. Fili le bosa. Minga. Tole tua male la wa dei. Ai po foi le te ngia le ulunga I bosa. Pe musu ba foi le asa. Ta peleo sa matu famatala. Ao le so polo va ulo falata na mo ia ile tala lo sa pune so fata wa. O ia o nau whatu lou wale mau lungo le maota na ori nei. O wale tu ore ma loe sunga le au so swan. Le usui o le fono le talainga I a Poao. Le wala ngia I nei le fioanga wainga. A wawi lao ma le wawatea. Fa foi le tupua I tanu mafini. E lala tai ai le fale ma le apo le ala tau. A le ua ifo nei le maote I palauli nei. O le maote le fio ai le fionga I le Saena Poao. Ma le faltua. E tai ai au tau taulanga soifua ma au tau lupe falele. O lo whanono manu o wale atua ma sona finangalo. Balana tala lelei. Nei e whiawhi ma le sumai o kamuta ma le whatua ia makewita. Sumai sunga ia wao ma whia mai le pai o le kalesia e whakasai tua nei nei. E le whaingofie. Le motu sia ai o le mātou mafutanga ma le sunga le lia wao ia Poao. Me nea fo lewa ma e atu le whamoe moe o le aonga sa pe o na iaila lātou whaiteu. O lātou pese pesenga e pe o na langi ina. Mo le sina fia I le neia whiwhi. Tasi leo whai aonga sa. Sa tau tōrua ina le sunga le whapenga ina. O wā lea whamoe moe tā ua. O le ao tau ina o alo mo whanau. I le whiau ma le tala le leia I Jesu Keriso. Tā loko o lewa motu sia le mafutanga. O whai langi le turinga si a le ainga sa tangoloa langi. O peia le tawalunga o mani. A wawa wala au le tua I lana uonga. O le sa lango sua I le sunga I le whapengainga. Pei lawa o na whafonga maua lo tuai. Sauno anga le sunga I le whaifeau. O lea toa ia I ne isi sosoani I na ua. I umai au ao mai malua. A o Poao sa tauto o lua I na lawa le sosoani. Ma le awa unang. E lango sua ai le whapengainga. Mau e talo whai o mali liu toa. O mau wai au penga o le taua. Ui o lea. O lea o tātou taunangia I le nei a whia. Au na le aia. Au ngā tā ua o lea uauna. Lea lama sa wha o ngālo na soifua. E au na ma tau tua ai a Jesu. Malana tala li. Amu ia Poao. Amu ia le. Lea au auna. Ua maua mai e le tua o whapea o nei whai. E lea e le whaumia sa mātou whamatalanga. O le maua lunga lea o fisanga inga yaso whape nei. Lea o tu ua le malo le sunga I le lia wa. O su mai le whaiti au ma le whaitua ma. Awhia mai pa I o le kalesia.
Se ia watu so mātou pe soani. Sa mātou lango sua. A so mātou vale alo. Ila mātou mafutanga o motu sia o le malanga le maliu maleo. Papelea ia alo maia. Pa ia o lo tō ainga. Le au mātou tau mo whaia. Ya, oleh tu Vaifale sao lo tu ai. Mori mori aqui que tu siria lima se lau tala. Le oleh tala le isi tonga le. Oleh ia sa da oto i kai sala. Di moto le ngaduenga. E leo ai te au ma le ngaduenga le tua. Tō Vaifale alo tō ainga. Ya. Ya. Ya, Poao lela ke aku la langa ye yu au. Ke abang lima yu wale aswa tayau. Ya. La langa. Tahu payah bel tuan. Tahu balai nai. Mai patu kuhab nai patamani. Aloro pak nai kaluan. Dia menyelam ni. Tahu balai nai. Menai kuat. Ayah nak lekau merkaloro. Tahu balai nai pakai. Tahu Vaifale ini ya mau kenapa mau lumur ngejar yang timur menempat kemari tahu Vaifale ini tahu Vaifale ini dia salon ya bismillah tahu Vaifale kalau kau tidak lo Poao masih ada semua soal lain dari sini bukan kapan bukan orang karena habis usian ini ya Poao oleh tongale mudi tua ya mato langan na tahu Vaifale kai Poao
Pompao. Thank you. Ya, oleh seleni le pa petala. O moni atuai la matu. Kaya langa jono le upo siere mo. Ya. Lalu leo sa upa makalanga ko e po i mai tua. Poao yang tal vai e tu ila utu tau langa tu pu. Dewa be fa pe renga tau langa. Kasi po i to bile. Tu tono le nu nei. Bele ya tu fa le ai. Tu ngai pe ti au ya fa. Tahu Saena. Tahu para di. Oh, mulai kalau orang ibu ya tak tahu. Cuma ya Pak. Baik. Ya, emoni mulia tu ni ke kusile fase lau jala. Baik. Ya. Ya, oa auto tau langa soitua o lo. O pol soitua ma le ola mo le tua. O le sunga ya Liaina Poao. Baik. Ai lo tau se lau jala. Ya, oleh sungai yang wow yang patolong, balik pertua yang heli, tom silang cara. Baik, baik, baik apa? Baik. Ya, dari sini baik, yang oleh wow, oleh lemak, oleh ainga. Oleh tasih dia tu malusi lemak tu maftanga. Maftanga tama fa du pito no matu e kalesia sarfo leo tu malole suda wao ia wa au fo ile sunga de fa ke ngai no tama ngade ola na maftang o si le alo fo pata pa ale kasi le fitala ya wai na tama si ai lo mardo ba no fo ya bale sunga ia wao malona fatua ya, nah, pakainya masa matu dalam Poao. Ya. Mengapa tu ini Pak Masa Paulo ini sama tu Pak Matalang. Wow, le teleotal, oleh lavo me fayai. Ya. Oleh matu dia suatu bayi baru tu Oh matu Pak malu tu le lo tu ai le capai dia. Ya semua waktu fasil sila ai, iyo le ai matu. Wa au yai le sunga le fa pe ngai nga mal patua mal pa io le kalesia o le foa ia le sunga o fa tino ai le telanga i so tanga le o fia umbi o mato lima mato te mo ni mesi tele mo mato fa yai mesi o wal ko le mal fa ba ba sa ba ai le sunga le ia le anga le nei o le tua mala no foa le o si ai le taulanga i le so ia tauia i le mule taulanga i lumo le tua usa male ne yaso malo tatu lau luo sisi fai tatu feo fo ai ai le ia tu aga le nei mai le tua le nei fia bawo lunga pele so i fualange mo mai le pio e sa o malo na tua wa auto taulanga so i fua ma auto lupe fale tau ina ia tau manuro la tu tam fai maua dia nganga si tele wale fa mo moe ve ai la to mo va mai pu au le tala le ai Yesu ke wisu anga le le tu le no fa to o lo to ai suli ma feo yo paulo manga fa malo e malu ai lo to ai ngai ta fa fia so ko le ia ai le anga le ma le file mu le tua ia manu te le ina le nei a pipi Alô, olê, au ko la no le ka le o ai ma fiong ka mo le wale shuma ya ka ko mo ko o ma o mo le ka le sia ma le o i wale ko ma ko fi ma lai o ko ya na lo do mo ma ya o ko le sa fa le o le o mo le ko in ma la mai le ka ko lo pa ele o loka uma fale o sokenia o faro pire ko kaula uma wa ko manga o le kasi au wa kasi ka ko lo
Sai whalupe fo I mwhanangi ni hau, ka wale ki au, ko sa e ma le mo le ku. Asu rengi ni ma au leo mo leo si whakalanga mo se langa whakama. Kamua se whakai ni sunga ni whakingainga kamuka, aro whakai o whaipa. Mga kua wafu lea ni asu, mai le malama o kea, leo kako lau rufu si whai fo I ngei kau o kia, wale kako whaingalo. Ia pula ngana whakai leo ka penga, o le bala au o le kua I le anganga o le sunga I le ao sosoangi, mo le pula ngana whamaroma le whakai ko whamusak, leo sunga le whakingainga ma le whakua, leo o whakufunga sa enga, ma le whakua ma le ngei ainga. Upu whala I au, ia o koma kawai le mawhakia ma le whangongoa. Ia o ma le kua le malo le sunga le ao sosoangi, mo le apule ngana whakai, ia le whawhika I sini. Wa ngā le kuua le malo le sunga le au sosoanga. Leo o silisila sa enga mu mako mai kau. Leo e ka kenga whangau. O le ngai kua le kalesi. A wanwhi au mara ngā luenga. Ano whawhikai le upu wharafola. Whawhikai malo furu le kapenga. O le kakalo malo sa ungi a whawhikai sili le sunga le wapenga inga ka muka. Lo kapenga inga lango mika mikanga ngai a muu. Te asanga kongu alo ma whangau ala e sāwa wadiai. Moria ngā le nganga whākai, lo wala winga, ka wasu le kuwai o le ola, wala sui fuma mui o kua ngai. Ia mole ku mangai. Pēlea whaleo. Ia leo le mako karakongunga peo ma mako karangoa. Mako kire kua kaula mai lau mai inga ne tia kie. Ne foi fio aku saenga o le kapa au kausi. Suri foi ma fio yo ringi kore ai. Papi ngā langoro kako mākukanga. E leo le mako karakongunga lele wo ia po whanga. No, por ngā ruenga au sikonga ngā au awha I kai sala. Su aile sumare, papi ngainga ia ka muka maripakua. E au io sa au awha I mauka o ngokua suafa ngai kure kari si leo ka kalangi o kuma marafo. Ai sea, lau kou sila le kou mākukanga mare au. Mako mai kau whafonga sa enga ma mako whalongolongo ringe e fiafi se ia pai mai ringe I kura. Le au au ko karkala mori mawinga se au ngā ko au inga. Longa wala winga. Me siri leanga whakai mika mikanga fuile ia sa enga ko au ringe kura inga. Wao ngā, se soli au se peoi. Lango sua ia kamuka. Ni se kau ko inga kai kua le kalesia. A kongo le afuanga lea. E anga mako kalangoa ke mi au maa ka mau a inga ma soko vale lofa. Ole ngeia fiafi le susu mai mali mai makala mai au. Ole a manga ia ole me piki sili leo ka ua. Lau lunga le kaka mau. Afkai ko wha. Afkai whau ka ngai kua le kalesia. Loko vale lofa. E ala le malo a le se lengi pa ia. Leo para lau mai a sa enga mani kua le ainga. Ua ma vanga lima iai. A wako e kaimi o koe sa minga fu I fioma le sunga le au sosoangi. Ia on whapea leo se wako whamukalanga whangaka mai ia se upu whai mafonga sa enga ma ngei kua le ainga ia e alo mai o le mako kamu pai aku. Ia e whai fui ngā, whai mafule, ia whai ufau wharoalo lau sunga le whawhingainga kamuka ranga oe le whawhingainga kaulangi sa enga ma lenga sa enga. Alo kukingo kuikia upu mwaonga kau se fale mo le pole la ko pa sar mai whakamari lea le sunga le whawhingainga ma kua. Ya, lea ua o rio dia su inga malonga la e. Ya, fuku lea mo sa. Ya, kersua sunga le whawhingainga ma le kua. Ya, le mangu papalangi whaleo ia maku hui le awala whaingo whie leo ua kuri kau kusi kasi lea te kala. Ia, o leo fukai leo o le whakamani sunga whawhingainga ia kamuka ma tukua. Ia, kofa. Ia, o kofa lea sunga whawhingainga.
Ya, o Samoria i lau sunga le whakungainga ma te kua ke sala, 5 pusaia, 4 pusa pisuko, ya, ma le 2 ka e wha. Mani. Ya, e pengi tingi leo o sa, na le sunga le whapengainga, kasi le ate sala. Ya, mau ngia ya tio masih pa mai ai pure kalesia mo kwa swafa po ile lau mau le kalesia e yang maku kalau mau lo ko fa lo ngia so la le manule ya ai papea ya mai fa tamali le ngai pu ka ko kalesia ya wa ko wa inga monongana ya ko wa ku le amomsa yo mati malo ngai patu mali ya ole so pa i moruma le kalesia ya nang palangi leo maku papea kasi ya kara ya oleh kai leo katamari pa i moruma le kalesia ya ayo Vaifale al takut kalesia ya oleh Poao suruh takut kalesia lau kusai kolus puluh kusapi suku ya ada 2 suku laifa ngati ngawan takut kalesia spesial Ese postizo con ese posado. Lo vaya a bailar para ser alimento. Terus kai faz morir. Wow, sim. Vai luz pro kai faz, sabe? Sa. Sabi ni mo yun na kapag ako naman si Ma. Ya, mau kuah pulai banget pada yo.
Ya o pasesi. Dia mo ya dua galare. O pasesi. Ya. Sungai Jawa, Sungai Jawa. Ya, winga mai barua, Sungai Fulu, alol na mo musua. Al au man para winga. Ya. Lau tu kusilia, lau selau kara. Ya. Eu wajai malau. Kaita ilea kodu kusai'a ya markai fa. Ya, lau suma ya wa o kau sanga mumua alangi ya pakai ngafo lau kau kusile dua selau kala ya markai ile lau suma ya wa o kusai ale kodu ya pakai ngafo ile kai fa ba ya fun ya ya kalau amanhã uma lele la uma marca tocama pai mo como le suma el patrino mo por pai le calecia a puleia o la pulea ya kasih Malaysia o la pulea falao ya memoria tu le que kusia o la funga kasi na fekala ya sekarang di situ ya ya saya tengah tolong kusinga ya lai bala winga le kali sia yang kusinga lang long suor kalenga ya saya wale lau de kalisia ya pat kalenga lau furna ya ai memoria ku yang kusida ya sawi mara awasa ya eu mengaku eu aku mas pakeu moria fulele la ia de sao Poao ia ile o konguma ia o ngaki leo o ka ku fakeu ya e duas furu ku saia 5 pusa pisopo ya moli le nga fa kai le ku nga sa eno mri ku le ai nga fa hawa o nga sa ka kele mur ka ku fa nga lo ku ngi fiaf ya ko si ku fo ma mali ya wa langi ngai vi inga ya wa ka ku kaulang ngo siosi mo dia le nga ngo ku ma ku suma de o swami ile barba la upaya de tua ya mo dia ku le nga fa kai ya ngaku fo ya e au falia lu ko barba la lofa ala lu ku ke ngana au ya lo ko ngaki ya duas ku saya ya malilima pusa pisopo mo ya ku le nganga fa kai ko blanco mo shosi ngai vai ngole fiaf ya ala eu fa kai kele na na kuale o mangingo sa enga me siri fa kai nea o so fala pu como kale si o kaukua ya Poao ya na foi leo la mangaio ya le foi fa fumo sa enga le foi sa ko mafuka lango fa kasi o alma kama na la foi leo wa ko la langa isu ko wa mare le ko me alo fo nge fia ngaki ya luos furu kusaia ya male 5 pusa piso
kala masinge ai ku wanga le dei ya walu ku makanga male sunga le au susangi lenga ya ko inga ya ave Deus fama kalam ya so ko si le kato lo si fa pai fu yo ngani pai fu yo ku wa mali le mo fa kingo lo ku wa le si la fu yo sa emo mo ni ku le ai mo dia ku le ngani fa e mo ma ku para mo le ma io ko ni inga sa ka ku le lava como le kale si asia o mauruma se si vai no kele o lo ko ma wela de manole o lo ku mongia fala e o mo sumo fa pe ranga mar fa io le kale si fa ka wa vanga lima sa ema wa le aso akayau ko sa vinga ko le sumo le au so ele o se ma ku kala ya langi mai le sumo fa pe ranga mar fa ku fa fulu mai le langi ko fa ia ya wa fo ile fenga ya mar ka singo le tale sia le la ku ya o le fa ko kanga le lenga ya fa le o te fo le lenga ya fa lenga anga le le ngo fa so fo mo ro ko so fu ma wia mo langi ma mo so ko fa ka ku mo au mai le tale sia le diu se kala ya so fu ma wia le fio ma sa le fio sa ko mo ku o ko sanga ko fa wa ka singo le ko le ainga ai malima wa ka ko mu ma sia o se fa ko kanga mo fu ko ya ma ko wola le lo ko le ko mo ngi ngi fiafi dan wa pa ma ro ka lai ko au Nanga whaadua mo mau e lea ku lea asa e whale fulu pa e si tia le atu o le tai au lea asa e whaangi a ti a lele malis a leo tau ai lo na papatulu lau talinga ma lau whaaloalo o maulunga sa mātou nofo a o mate tu pe tape inga leau pe tua malia pe tau manu pe tau besa le so man fa mo mo ale o mato molima o e fa lele va ngangi fa o manu a fanua ai le o to le fa le to tai le ia pia fi la kule ma la fa la lo maulunga o le upu mo wa mau pu e le sunga le whawhenga inga lea ma le whaitua ai ale ka le sia e whakasai le pia ono au whalolonga o au tiunga mau tiunga ole lea le upu moni lea le aua e si i le whale o sāsu mua le maunga wau whalolonga whatupu whatamari e ono lewa e whola sia i le maota lea o mātou whapele mau maue pe ana iei nisi upu o le anganu ma le ngana sa moa e sili atu nei lo le whapakai manu o mātou o watu le nā nei aso ma le whamoe moe ma lo le whatupu whapakai le whatamari lo tau sila i a Poao ma le wana nofo ai ma le e kalesia le aua le alo ai le ato le la aula o tō whalolonga. Fa pēr leo sa mātou tala. E whai fōi o le whai wau pule. Whai wau whalo ai. E le whai mo pia le tātou bāpsanga iai. Me se rale e mai le pionga le sao. Malona whai tua. Fa pēr leo mea wau tō a au iai lo tō wanga le mātou talia ma le ngare. Ai fa ai fa ai fu pai Kala le mau rumba le salesia pero ko fa ku mo ko mai deu mau rumba Poao to fa lea le kalesia
lea na e ao iai e temi o sola so e fo i atu i nā e le i kai ona mae ale wha moe moe tae awa e ku wae whai mai a inga mai se polo mangapa malu le male pulenga ai ta oto atu e te avanga lima iai le aso tae au o walau polo paksoa o mori atu le afe ta la lea amai le kala ko wow la mama ko fuia o wa male le o kau mo solo lo la ko le angasia ai do pai ko e bomoli atu le lima se la kala le kai le a ba ai le a le o isi mea ia e tusa o loutou maau ma loutou milimilusia o lea sautou waga lelei lea ua matou talia faatua o e lei fai lea avaga lima ai ma talamasi nei ai loutou waga lelei ma le tatou vafisila fai ai lelei a e lea o sa matou faamatalaga poao atu le mai o saena ma le fatutua le lavaloa o loutou aiga i ona tulaga faalupe i tafaifia le po ma le tatou mafutanga e le auaoa le lagi mea o tino ina mo tatou tapena i pea lea o sa matou faamatalaga ia mamā le lagi i le tuua le malo i le susuga i le iaoao ia tafimala le faigamalaga le aoao auā tatou i le gata i lenā itu o le tatou ai ia faapena foʻi i lelei ekalesia a momooga alofa ma talotaloga e tu malele lo to le aso tae wa fa pena iai ma paolo mangaka malo wai fai mai ia awali fa mo ia so tae au ale nei po ma tu mo dia tu le nga fa tai ma fa malo le ano no ai o lo to wa le nei o lo to so sia ma lo to ta ma ai nga le o to fa ma ba le fu moni le awo le langi si fa nga le tu a le nei atu le tua toi fatu tumu mea o whangauau ia ona loutou manatu ane i le kalesia lea poao e pei ona malanga mai nei aso ia whaamalo whaatai mātou whaamatalaga tauia ina i anga lelei mai le tua ulu fia o tau pinangalo maloto ruti moia ona o le toe sea o poao ma le tau mafutanga whale ai e iailo na file muumalo na anga lelei le tua ili yonga i sao malo i tua tu maki e pea la lato pa wale tau singa o ainga le kalesia ia e ale nu whaingata ia o tau paolo foi mangafa malo ia i whapenao na ngale le tua o suli foi wa feoi o e ne tuai whai mai e tunu mau o e vale alofa ia malo fa tamao ai ngaina ma fa au pe ngaina o tau ele tua i lona lava tumu fa le nganga i so se mea le nei tu po ma nu te le ina le nei a pia ia o le fai funga leo talai na kase nua i luta a pe nganga fai anga le leile li e mo moni mi sui tua mo mio le suma ainga mo tua me se pai o le kare sia ma ngei tua le ainga a fuwa kai au wa ko sa ngingo le suma le au ia e kulia ngama ko duma ka ku ko lo fa o lau la ma nge pia fi ma le ngama pa wa pa kai ko au la ma tu ko i ma le ma sa ai la mo ko ia pa ma dunia tele le tu e lo ainga ia pe ia ke kare sia ia te wa la ku ni ku le lo ko ka nga sua o yo lo sa sa kesi wow tu se la usa la de país por ai ai lo ya de la figo Saena tua de la para eu ai wala tu de la se pa mo ya ya fa pa mo de la ya mo ta to ai ya di mana matai fa ngaru to de ma mo ya ni ba ya to ni mana yo le ye fa ni le mo si wa ya ko fa ma ti ma se ne si mo mo su la wa
Paulo sudah Vaifale Liaina Mauga Vaifale yang hari ya upapa umat semua ya menumpai pemainan yang ya film sao ini semua Vaifale ya Vaifale ini ya bisa semua ya bisa tambahannya yang ramai banyak wayang untuk doa Poao Luamanuvae Vaifale Oleh Pau ini ya, ini nama tu lagi. Ya, Pau biasa menjadikan dia. Ya, awal dia makan menurut sisi dia oleh publik. Ya, Pau itu itu lagi. Aku sih mengingat laku pulau kelamin pen membuat laku pengaruh pen membuat pusing laku sekarang tiang masang dia. Ya, pakai dia mengingat malam. Poao mole siapa noa si tasi oleh usang noa su sebab ya memaya pun sama tu fam cara pau siapa noa sama tu fam mampu pendangan kedua ya ulang lotu kene owe ke lotu vai dia ayo dah je lai ti tu mau boleh siapa itu Vaifale Liaina dai tamaiti tau si le le tua yai ya oleh jalan na ai jalan fai masih
mena o wala wala so.
le fa mo wa fa mo ne na ko o le nge fiafi o la se kaula no pese la fe pese o fai so swani le loko ma ia ma loko mo ia sia ma ia ko se le o mo la fe pese la ko so swani ai nga ma ia la ina mo sia ma tama na wenga le fa la fe pese la ko mai da tama e susu biina na ko so swani o la o le le fa ma fa ko ngai ko pa yo la ina sia ma tama tik nei ya le via pele fa mese ma kala ya ise na finana fo ya na pese se mo kula na coffee mo sama pan ya so sangue foi e de so le tan ya so sangue ya ka o ya ko se na so sangue ya ya na por na ro ko si ya to o si ma le ya Remember, the best way
Oh, e pia ele o nei no me. Ya, o le uka i leo ka kamari. Na mo para pese ia ma seña. La ko ka ulang pese wa ko ma ma ko nai mo nai ma. Ya no le ma ko. Ya, o ko ngaki. Walo ko ngalema pika. O mai la. Ya, mo lima ko kan dia ngal ka pesi anu patai ka ka kalau soifua le soifua na le dei di ku ko soifua mo na ko vai na pesi ia ka te ngai po no ko sa lingo le sunga le o so so te nga ko le mo ka ko vai mo ia ko mo ia ka ya o ko ka mo ka nga ya la u mo ka ya ku ka sala o ko nga ngwe asikari masua masuk pasi ngama los. Aku dah wasa awal faham tu kau dah lokak kau pesi yang tayo. Ya, oh ya, ya, pesi. Aku pesi dia lemah, kait farado, kait dia mana dia. Cuma saya nama kilo kuai nggak tahu pesi. Kalau orang yang aku kau sudah beli baru pun nak beli. Baik. Kalau saya pesi dia mau farado. Yang apa? Mengirim anak out. Sekarang